Grai chyeju kaba sai, ya ten hta hkum su akyu hpyi ya matu, Reverend Doctor Maran Singla hpe su shaga dat nngai law. Naw, dai ni gaw anhte akyu hpyi ai ten hta, anhte shawoi gaw manam shachyen nna ga shaga dat nga hku re, dai hpe jahkring de lai la na re, rai na, ya ten hta, hpring shawng shachyen ya, langai hkawng hpe shachyen ya mayu re. Hpa majaw nga yang, anhte hkrung wa sara kaba langai gaw, ga shaga hkum ai hte kalang ta bai hkawm wa na ai re majaw gaw, ndai lam hpe ya akyu hpyi yang shawng shachyen ai lam ngu na re, ngu na, tsun chye mayu ai re. Rai taw, anhte ya ten na bat gaw ordination program hta shachyen ya lam, dai ni gaw nawku program hku na shachyen ya, anhte KBC ningtau ningbaw, ndai gaw Reverend C M Tu Shan re ai, KBC a ningtau ningbaw, ni hpe gun hpai rai na, shawng de Htingnai ginwang a mung madu kaba hpe na gun hpai nga ai re ngu. Dai nhtawm e, anhte dai ni IDP magam bungli hta aten hpring hku na ap nawng nga hku wa hkrak wa re, dai ni ndai mungga hpe mung anhte hkam la lu na, kanu wa anhte jaw na mungga re, jaw na re ngu na shachyen ya sai, kabu gara gap tau la nga ga law. Dai gaw, dai ni nawku program hku lam bai shachyen ga, anhte kanu wa Reverend Doctor Hkalam Samson re ai, anhte KBC a mung madu kaba, magam bungli hpe gun hpai nga ai re, bai na ndai IDP, rai timung, aten, Raman jaw rai na, dai ni chyawm tsun dum nga ai hte, woi awn nga ai, anhte mung madu kaba re, hpring shachyen shaga ngu hte, kalang ta, woi de program bai wa matut ra ai majaw gaw, dai hku na, hpring shaga hta mung shawng ten, la shaga na hku re, ngu chyu pa sa law, kabu gara gap tau hkrum ra ai. Dai ya, n-gun jaw ga sanat sara kaba langai mi, dai gaw hpring du ai lam bai shachyen ga i. Rai na ya, anhte, 5 ya de 9 ya laman gaw, nhpaw npawng nu sha ni a manau, sut maden manau nga lai wa sai hku re ai. Ndai gaw a ya, Anhte langai hkrai hpe gaw n lu shen nga na ga, rai timung, dana hkring nawku ngu ai hpang shen ai dai, grep ai shen ga ya gaw, uhpung hku na shen ya lam nga na re, uhpung hku na hta, anhte dum-ba hpe shen ya na yawng hte ma rawt tsap ai hku na, anhte shen ga ngu na, shim yu re. Nang kanu wa, dum-ba gaw mala raw chyeju hte rawt tsap ya ri, ndai wa Chiang Mai kaw nga ai, ngu na, anhte uhpung hpawng, hpan daw na kanu wa, dum-ba, kawmbang la raw re ngu na, shen ya rai sai. Ndai Chiang Mai kaw na, anhte kanu wa, dum-ba, kawng re ai, Chiang Mai kaw nga ai re ngu na, kanu wa dum-ba hpe shen ya ai. Kei taw ya, anhte manau hku na du sa, ndai wa, shadang sha kaw nhtang, shi sha kaw nhtang re ngu na, shen ya ai. Ndai kanu wa dum-ba hku na. Nang manau du sa, kanu wa, Pau Nawng Lat re ai ngu na shen ya rai sai. Nang de, manau du shawng kanu wa yan hte du sa du wa ni yawng hpe ma chyeju rawt tsap ga ngu na. Ndai gaw, ndai shata pru kaw na kanu wa salang marit ai ngu na. Hkra hkra la gaw, ngai ning san la bai malap gaw na. Sham kawng na ja ai. Kali ja re re ai. Chyeju kaba sai. Ja re ja re. Ningram hkrai re. Jinghpaw mying sha shai, dai majaw, a mai hku na, shachyen ga lam. Chyeju kaba sai, na. Shakut de, nawku ngut ai ten hta, langai hkrai langai hkrai ga shaga ai ma nga na re, ngu na ya gaw, anhte kanu wa ni ga shaga rau shen ya lam nga ai. Bai na magam gun sara rai nga ai, ya anhte sara Chyang Maw Seng Hpung re ai, ngu. Mission rai ram ai, anhte visa law law lu yang gaw, nang gaw shata masum ramma ni hte mahkawn, ram ram mahkawn na, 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 hku, komiti hku jahkrup ga ai. Rai timung, visa wa kachyi mi shau pyau mu yang e. Na, dai hku re la, dai nga dan hta, anhte kabu gara na, dam hkrup tsun ga, ngu na, sara hpe chye, Yangon hku ga, hpung kaw na re ai, ngu na, nang yung yung a, kanau re, kayung re, ngu na, shen ya, a kabu. Hkum rawng wa yang kabu rai sam sai gaw, chyeju kaba sai, anhte ga, ga ma chye hkring, langai hkrai langai hpe tsun shaga ten hta, tut na bai, shang lawm nawku daw jau ga law, ngu na yawng hte kabu gara hkam jau hkalum la nga ga ai law, anhte kyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra ai, Hpa Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, Madu a chyeju hpe shakawn ga ai law. Dai ni gaw, Myen mung kaw na du sa ai, Jinghpaw kaw amyu sha ni mungkan dang hta, mungdan law law hta nga hpang wa saga ai re law. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Japan mungdan hta, rai timung, Karai Kasang shanu sa wa lu na hkawhkang shaning 20 ning jan kaw na, Karai Kasang chyeju jaw ya myit dai. Madu e, ning hte ning Karai Kasang Wa mauhpa magam ungli ni hpe woi awn galu kaba jat sa wa nga shangun nga ndai law. Wa Karai Kasang ya e ni, kanu buga hpung rai nga ai, Tokyo Peace Church hte rau sha, anhte sasana buga hpung ngu ai ten de shaw, KCBC, Jinghpaw Wunpawng Hkristan Sumtsa Nawku Hpung, nawku ai lamang hta e, chyoi pra ban sa ai laban shani, anhte kalang bai du tsup, hkawhkang wa gaw sit shang chyeju shakawn ga ai law. Grau na ya dai ni gaw, anhte sumtsaw sumtsan de na kanu kawa ni, anhte hte rau sha du nga ai chyeju hpe du lawm ai, nachying chyeju shakawn ga ai law. KBC ningbaw ningla, ntau ningbaw hte mung madu kaba, rai timung, anhte hte rau sha, bai na, amyu sha hpung hpawng hpe wa nga ai anhte kanu kawa, du kaba, yan hte rau sha, bai na manau hte seng nna, hkawm sa, sakse hkam nga ai kanu kawa ni, yawng hte ya jahkring du wa na, anhte America de na, sagu rem kanu kawa, sara kaba, ndai hte rau sha, anhte hpung masha ni chyi nban rau sha nawku lu na hkawhkang jaw ya ai chyeju hpe dum ga ai law. Karai Kasang Wa e, Wa chyeju hta anhte akyu hpyi sit shang yang, anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya nna, matsan dum ai hte hkap la shaman ya rit, ngu na shawng nnan hpyi nem tawngban ga ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai ni anhte kau mi ndai shara kaw n ngwi pyaw nawku daw jau lu ga ai. Rai timung, kau mi machyi makaw hkrum ai lam amyu myu a majaw n dep lu ai, n lawm lu ai hpunau ni nga ga ai re law. Karai Kasang Wa e, yawng hpe Madu chye ya nga ndai, shanhte hte rau ngwi pyaw kabu gara chyeju shaman ya myit law, ngu na akyu hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang, sharen da hkrum ai anhte kanu kana, shi jan, shi maran jara hte manang ni yawng a ntsa, Japan myu kan de shanu nga ai re. Shanhte hpe mung Karai Kasang mada mara chyeju jaw ya myit ga, akyu hpyi ga ai. Tsi tsi hkam la nga ai anhte kanu kana, Aunty Ann, Aunty Neligam hte shi nang zing doi ra, jan, nang shi u, salang htaw she, Hong Kong, Jan Galu Doi Ling, Jan Udi Lu Tawng, Salang Zum Ning Grawng, Shadang Pam Waw Zadau, Ma, Tangbau Tang San Mai, hte Uding Awng, Maran Zaw La, Jan Marip Seng Bu, Salang Peter Brang Seng, Natsuko, Reverend Nhkum Ja Awng Jan Masami, hte Reverend Morishima, hte Reverend Doctor Saboi Jum, Jan Mading Seng Ja, Salang Lahtaw Jaw San, Salang Jaw San a shangai chyinghkai kanu, Sarama Sumlut Dai Bu hte Zidu Doctor Labya Jen Naw yawng hte hpe Karai Kasang wa shaman ya ri, langai hkrai langai hkrai hta byin pru ang ai, hkam sha nga ai ana zinli ni hpe Karai Kasang wa shamai shatsai la kau ya nna, Wa a mungdan, Wa a sasana, kabu gara sakse hkam shangun lu ai hpung shingkang dan dang shangun ai chyeju jaw ya myit law, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai re. Wa Karai Kasang e matut na mung, anhte nawku hpung dinghku dum nta masha ni rai nga ai hku, Kawa Salang Maran Zaw Hkun Seng, dum nta kanu hku Myen mung de nga ai kawa kahpu, anhte kahpu kawa Salang Zaw Sui rai timung, Karai Kasang shaga woi la ai, anhte hkrum lai wa saga ai. Ngam nga dum nta kanu hku masha ni yawng hte hpe Karai Kasang shalan shaban ai chyeju n-gun lagaw jaw ya rit law, ngu nna anhte akyu hpyi ga ai re. Tsawra Wa Karai Kasang e, nna, Jinghpaw Mungdaw hte Myen mungdan shara kau mi hta matut manoi byin dingyan rai nga ai, machyu mala, sanat gasat la ai lam anhte shiga na lu ga ai. Karai Kasang Wa e, madu chyu sha, awng dang Yehowa Karai Kasang rai nga ndai. Dai ni, mungdan simsa lam hpe gaw gap nga ai hpung hpawng ni hte, mungdan asuya, peace talk hku na galaw nga dingyan re ai process ni nga nga ai re law. Karai Kasang Wa e, dai majaw, simsa lam hpe gaw gap nga ai hpung hpawng, salang kaba ni, myit su ni yawng hte, kanu kawa du kaba ni hte, hpung ni yawng hte hpe mung, Karai Kasang lam dun bau sin ai chyeju hte madu tsun shangun ai, tengman htap htup dinghpring ai lam hpe byin tai lu ai, n-gup n-gau bawng ban ai lam ni mahkra tsun shaga shang lawm, woi awn gaw gap sa wa lu mu ga, Karai Kasang shaman ya myit, akyu hpyi ga ai. Dai hte maren mungdan asuya ntsa mung, sumsing lamu myit dik nga zawn, ga ntsa myit dik nga u ga law, nga hte maren, mungdan masha ni hpe ngwipyaw kabu gara hte woi gaw gap sa wa nga dingyan re hta, Karai Kasang myit ra sharawng awng ai hku na, Madu a mungga hte maren myit mang tsun shaga woi awn makum sa wa lu na chyeju akyu ra she, shapring shatai ya myit, ngu na akyu hpyi ga ai. Madu myit ra sharawng ai lam mahkra gaw hten mat na chyu sha rai nga ai. Dai majaw mungkan ga ngwipyaw simsa ai lam, Karai Kasang Wa e, anhte ang ai shara chyit kaw na akyu hpyi nga ga yang, Myen mungdan a simsa ngwipyaw kabu gara chyeju lam hpe Karai Kasang matut nna, woi awn ai hte Madu nan simsa ai mungdan byin tai wa lu na matu, ndai Myen mung hpe Karai Kasang karum la rit, ngu na anhte akyu hpyi shang ga ai re law. Tsawra Wa Karai Kasang e, dai hte maren ndai Japan mung kaw nga nga ai Japan Emperor hkawhkam hkawseng ni hte wunji wungang ni, mungdan masha ni yawng hte ntsa mung Karai Kasang shaman ya rit. Ni mi hta Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hpe tsawra kamsham ai hpung masha ji nban pri rai nna, mungkan hpe sasana pyi bai matut nna daw jau lu ai mungdan hte tai wa lu ga, ngu na akyu hpyi ga ai. Bai na ndai Tokyo Peace Church hte woi awn nga ai sara ni, hpungtau hpung salang ni, magam gun ni yawng a ntsa mung Karai Kasang mada mara chyeju jaw ya rit. Japan Baptist Union a ntsa mung, Karai Kasang magam gun ni, kanu kawa ni mahkra ntsa mung, ya ndai buga hpung 74 yawng hte ntsa mung, Karai Kasang mada mara chyeju shaman ya myit, ngu na akyu hpyi ga ai. Ramma ni grau grau na nawku hpung de du wa ai buga hpung ni tai wa lu mu ga, ma kaji ni, ramma ni hpe mung Karai Kasang hkye la hkrang la, kabu gara shiga hpe na chye shangun myit law, ngu na akyu hpyi ga ai. Japan Baptist Union hte Myen Mung Baptist Convention, MOU hte sasana magam bungli hpe jawm hkri dun nna, gun hpai sa wa lu na matu, bawng ban ai zuphpawng hpe December 3 hta galaw na re ai. Karai Kasang Wa e, hkawm sa na kanu kawa ni, sara kaba ni hte dat kasa ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ai chyeju hkrum lam bau sin ya rit law. Myen mung kaw Sara Yuda Dan sasana du sa 200 ning hpring ai zuphpawng kaba hpe, December 2 ya shawng daw kaw ga nkau mi nawku nna ai hku galaw nna, 5 kaw na 8 du hkra gaw, hkalhpung ginjaw dinghku na yawng kawng ai nawku zuphpawng kaba galaw na re. Ndai Jubilee zuphpawng kaba ntsa mung, simsa kabu gara ngwipyaw chyeju hte galaw gun hpai sakse hkam sa wa lu u ga, Karai Kasang shapring tai. Magam bungli a ntsa mung, shahten shaza na maw mawn ai jinat tsadan nga yang, dai mahkra hpe mung Karai Kasang san shakang kau ai chyeju jaw ya rit law, ngu na akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, Tokyo Peace Church komiti ningbaw, mung madu hte komiti ni hte magam gunhpung woi hpung sara ni hte hpungtau hpung salang ni dinghku shagu ntsa mung Karai Kasang mada mara chyeju jaw na rit law. Kau mi hkum gawng mi nga ai, kashu kasha shangai chyinghkai myi man mung lu da na, hkyen jang nga ai kanu ni nga ai re. Shanhte ntsa ngwipyaw hkam ja let shangai chyinghkai myi man mung lu ga, kyu hpyi ga ai. Rai na ya shangai chyinghkai la lu sai, dinghku kanu kwa ni kaw na, Salang Nrang Zaw Ja hte Jan Jason, hkan kani a ma, grau na hkam ja n-gun gaw hkam la lu ga matu mung, Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya nna, karum la rit law, ngu na akyu hpyi ga ai re. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, shi na ma kaji ni hpe Karai Kasang gaw n sharin ya nga mi, tatu gaw n sharin nga ai sara sarama ni ntsa mung, kanu kana ni ntsa mung, chyeju jaw ya akyu hpyi ga ai. Ma kaji ni, ramma ni, dinghku shagu kaw na kanu kawa ni, langai hte langai ntsa gaw sin rit, Tsaw Mitsu Ya magam bungli gun hpai ai, Kau Mi Kumani bungli gun hpai ai, Kau Mi gaw jawng hpaji lung nga re, Kau Mi seng de bungli gun hpai nga re, guju guyang hpe Karai Kasang wa mada mu chye ya nga ndai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya chyeju jaw lu law, kyu hpyi ga ai. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, shing rai nna ya dai ni, du na hkying ten na laban hta gaw, anhte kyu kyu, Peace Church, kanu buga hpung hta, anhte matut nna ndai KCPC hku na chyeju dum poi zuphpawng kaba hpe galaw na re, hkyen jang lam mahkra hta Karai Kasang hpung shakawn dan dawng shangun ai chyeju ya mi ga, akyu hpyi ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai na hkungran poi, lamang a ntsa mung, ngwipyaw kabu gara galaw sa wa lu na hte shaka hkyen sa wa na chyeju shaman ya mi ga, anhte akyu hpyi ga ai re. Tsawra ai Wa Karai Kasang e, dai shing na ya dai ni na ahkying aten hta, anhte kanu kaba, sumsan manam ni, salang kaba ni, du kaba ni, sara kaba ni, langai hte langai ntsa mung, galaw nga magam bungli, hpung ahpawng hte seng ai, nawku hpung hte seng ai, magam bungli, sasana magam hte seng ai, simsa ngwipyaw kabu gara lam hte seng ai, law lup law sha magam hte seng ai, yawng hte hta Karai Kasang ngwipyaw kabu gara chyeju shaman ya rit law, ngu na, anhte hpyi na mying nan ga timung, anhte hpe tsawra ai hte hkye la hkrang la, Madu Yesu Hkristu mying nsang hta chyeju shakawn kyu hpyi sit shang ga ai, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Shi hpe hkum su lu hku na kyu hpyi lu ai sa, Sara wa hpe chyeju dum sai hku re. Ya ten hta, ramma ni hku na shakawn hkra hte Karai Kasang hpe shakawn na de re. shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, kalang mi bai. Gade lang rai sai ngu gaw n chye, ngai yawng sumra lang shadu sai ye. Ngai tsun ai, nan a ngai yawng nan e nawng n ra na re, jahkring jahkra sa ngaw ai bai, n ja n hkra marai rai. Ya kalang mabat mi ram sha re ai. Mani manawng nawng gaw Japan la na ngai ngai hpe san ai. Nanhte ndai ram re 2000 ram tsap la ye, ka ngut ai hpang, ndai lagaw lata ni hpe gara hku ye, achyaw hpyi ai ye, gara hku bai galaw ma ta, nga san ai. Ngai tsun ai, anhte Jinghpaw ni gaw, ndai ka lu jang yawng malap kau, n ba ye. Namhpa ka na Jubilee manau shaw htaw mang shi, jang shi hkan na mawa ni ye, manau san nau. Anhte htaw hkan sa hpawng hkan gaw manau lawm jang masha law ai, manau n lawm jang masha n law ai. Ya nga ya anhte 200 ning ndai anhte yu dat ai, anhte Yangon gaw KBC ma dai gaw galaw na. Dai rai gaw, lazing ndai htoi wa, lazing lahtoi gaw hpaji jaw ai. Sara manau shalawm lu nga tsun ai. Ngai tsun ai, Yangon gaw manau law na sha n nga. Ya gaw anhte ya dan le sa hpawng hpe gaw, Aung San Kwin, Tu Mana Kwin gaw shap ai, rai timung n lu ai. Kana, sara kachyi sha galaw mat ai hku rai nga. Tsun yu gaw, manau lawm jang masha grai law ai hpe mu lu i, anhte ya mani mung Japan gaw, anhte manau hpe manu mana, sut maden manau bai nga, grau lu su wa na sai i. Lu su ra hku rai nga, dai ni anhte buga de yu shaloi, anhte Jinghpaw ni, Wunpawng sha ni, Jinghpaw ngu tsun ai rai, ndai gaw, anhte htaw de gaw Jinghpaw ngu tsun yang grai sadi ra ai. Anhte maru lashi ni, shanhte Jinghpaw ni sha tsun la na tsun tsun ai. Anhte chye na Jinghpaw gaw yawng lawm ai hku chye na, anhte ni hpe sasana sha ni jaw ta, Kachin na yang, shanhte yawng bai ra ma ai. Anhte Kachin ni gaw yin ndai, ya na anhte a ndai mabyin masa hta, ja gumhpraw grai ra ngu hpe dai ni mu lu ai. Ya na anhte lam shagu hta e, sut masa ngu gaw mung masa, sut masa ngu gaw kapyawn ai re majaw e, dai lam hpe anhte mu lu ai, dai majaw, dai hpe sut su wa na sai ngu hpe kam ai. Shawng daw gaw, anhte ndai mi, Doctor Seng Gawng Kyu hpyi gaw malawm sai. 200 ning dai anhte yu dat dan, Myen mung gaw yu dat dan hpe chyeju n dum yang nngai. Hpa majaw, sara kaba yu dat dan a majaw, anhte Myen mung gaw, dai ni du hkra Myen ni lang e dictionary gaw sara kaba yu dat dan galaw da ai. Nna dai ni na ndai zawn na laika byin wa na matu e, dada ngu gaw Myen ni chye ni n chye ai. Rai timung, ya na zawn dada e ndai, mahkra systematic byin hkra, Myen laika hpe bai garam kau wa sara kaba yu dat dan re. Ngai Buddha Bada hpunggi ni a ndai hkaw tsun hpawng kaw, ndai hkaw ai ni nga sai. Dai na ya ndai sara Tin Naing Tu ngu gaw, Buddha Bada re, sara kaba yu dat dan na labau ka, shi ka yang grau hti pyaw ai. Anhte MDC kaw na i magale ai pyi nau n hkrak ai. Tin Naing Tu ka labau grai hkrak ai, sara kaba yu dat dan na. Hpunggi ni gaw shanhte tara hkaw gaw lawm sai, sa yi sa yi ndai Chit Sang Win wa hpunggi gaw tara hkaw ai, ndai, tura she myi mu jawng kaw na sara kaba, ngai hpe tsun dan ai, Buddha Bada ni hte sasana galaw gaw hkaw ai da. Sasana galaw ai ngu gaw Yuda dan zawn re hpe she tsun ai ngu dai gaw tsun ai. Ya anhte Buddha Bada ni mung ya gaw Hkristan hku grai galaw wa sai law, la hpung num hpung nga ma nga sai ya. Ya anhte Sunday school nga zawn, shanhte gaw dama school da ya. Dama school nga, pachyukru i ndai shanhte Hpara laika ni sharin ai. Dai mung ya ndai zawn e na, sara kaba Yuda dan a lam hpe i ya shanhte ni study galaw nna, ya gaw, tawng dan da dana pyi wa ni grai galaw wa. Dai mung ya ndai Yuda dan na 200 ni gaw, ya ngam ai ahpaw chuk ni gaw yawng galaw ngut sai. Anhte KBC gaw, Kayin de Kachin ya ngam sai. Kayin gaw December 1 ya shani galaw na. Anhte Kachin gaw December 2 ya shana, 1, 3, 4, 2 ya galaw na. Yangon ya ja han mi grai hkrit ai. Masha nau law a law, gara hku galaw na law, shinggan pru sha n nga law nga, sara hkyen naw gaw, shinggan pru na sha hpe galan hte bai tawt dan ai. Shinggan pru yang ndai ram galan pyi pa ndai grau sa lu kau na, mahkra tawt ai hku rai nga. Yang gaw e, tsawmra mi, yak yak hkak hkak. Yang gaw Myen mung ting na, ndai Yuda dan gaw, MDC ni, shanhte ni tak da gaw, masha 15000 na matu. Ya anhte KBC kaw na zuphpawng sa na yawng 7000 du sai. Register gaw. Ya anhte Myen mung mu madang tsaw wa sai le law. Zuphpawng sa yang register shawng raw ra. Ya anhte register 7000 du sai. Dai anhte Jinghpaw ni a ladat hte maren, ni ai shaloi myit rawt na ni hpe sawn shalawm yang, anhte gaw 10000 jan na. Ya gaw 10000 manam na matu ya gaw, shat shalu na kayin ni gaw, ya gaw hpawng sai n-gaw ni. Galawm ya na gaw mahkyet ai ngu ai, rai nga. Kana anhte ndai zuphpawng ting gaw shat sha na matu, sha ni mahkra myit la gaw, dai ni anhte KBC kaw na hpung masha ni re ai. Lung Seng, U Dang i ndai Ju Amu ya anhte sut du bum yu i. Arawng na hpa chyu rai nga, dai ni majan byin timung alu gaw n yawm ai lu. Maigan de zuphpawng sa ma n yawm ai. Korea 139 zuphpawng sa ai. Myen mung na Korea tan yung ni mau mat. I pai sai hkun ni madun shangun, yawng maw laka lu ai, tai nta lu ai. Yawng madun yawng lu sa hku rai nga. Kaga poi chyawm ni gaw n lu sa ma ai. N lu madun ai. Anhte KBC kaw na nu num ni gaw yu, alo wan set gaw, garai pyi visa n lu shangun na wan set chyu la. Ngai gaw grai pyi hkrit ai hku rai nga, ndai wan set wa nang ma visa n lu yang gara hku galaw na i? Shanhte ni mung makam masham de shakri hku rai nga. Dai majaw, wan set gaw n ma, zuphpawng nhtoi gaw ma wa re. Dai zawn e mung byin na n chye. Dai majaw, sa sai, nana, ya mung America de music ni marai 17 kayin nga ma ai. Anhte American kaw na, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw sasana sa sara kaba Hanson hpe sasana dat ai, Bethlehem nawku jawng ni hte anhte music sharin hpawng jawng galaw ai i, diploma la masai, marai 17 i, anhte moi na kaw sa galaw ai sara Naw San mung li hpyat timung lawm ai shi. Shi hpe yu yang i, ndai tup u zawn hte hkawm nga ai yu yang. Rai timung, shi lawm sai i, 19 kaw 17 kaw lawm ai. Ndai ni gaw ya na i, ndai indigenous music i, music n lawm ai hpan, anhte Wunpawng tsun de mahkawn ai shaloi, American ni grai mau ma ai. Dai majaw, shanhte ni tsun ai ni nga ai. Dai ni anhte ni mat sai la, anhte Swedish background, Germany background i, grai shanhte moi na background, shanhte nga timung, dai ni anhte n nga masai. Dai majaw, dai ni anhte a i, ndai music ni mung ya America sa grai awng dang ai. Grai sharin la ma ai American nawku hpung ni. Dan na, Japan de sa na matu, anhte JBU kaw na sponsor yawng galaw ya ai, rai timung, ndai nbungli laman, masha mungdan masha ni gaw nbungli laman mari dan na visa shang ai rai nga. Anhte Myen mungdan na matsan ai gaw, visa lu jang hte nbungli laman rai lu ai. Dai kaw manghkang byin na i anhte ndai Japan hkyi sin hpe i ndai hpyet kau ra i, dan na shanhte America de ya hkru hkra i, motorcar jawn hkawm ma ai. America ting ya gaw, east de west motorcar jawn nga ma ai. Gaw, gumjat langai gawt, atang langai gawt, anhte Jinghpaw amyu sha ni kaw na gaw, asu daw ni gaw yawng lawm ai hku rai nga ai gaw, nung masha masum hta lai na e, sarama Kyung Nawng a hpe hpung langai ya daw hpung na sai. Dan na anhte ndai zawn e na e, ndai music hpe Bethlehem ni de galaw na ya gaw, shanhte ni diploma lamat lu sai. Dan na anhte tsun yu gaw, dai ni anhte shuk ai mung masa i, Wunpawng sha ni, Kachin ni de majan byin ai nga timung, zuphpawng sa ai lam ni, alu jaw ai lam ni, kaga lam ni anhte hta yawm ai ngu n nga. Grau nna jat wa ai maga de shi re ngu hpe mu i, tsun yu hku re. Dan na anhte ndai kalang gaw anhte overseas nna anhte Kachin Baptist Community ngu na i anhte ndai ga baw hte anhte sa shaloi, bandung gaw langai sha re, hpa baw tang yang gaw, mungdan maigan de du mat nga anhte Wunpawng sha ni i, tinang a identity ndai n mat hkra, tinang a i ndai belief i ndai n mat hkra hkinhtawng, anhte gaw makam hkinhtawng n sha n ga ai, anhte gaw ji wa ni a hkinhtawng ngu naw nga ai. Ya kaga makam masham gaw i ji wa hkinhtawng n nga ai, makam hkinhtawng sha nga ai. Dan na kaga makam masham mahkra gaw, jahtum e kayau kaw a makam lu sha re. Hkrit taw na Yuda mashi, Heleta mashi, yauhkya mashi, maima mashi nga i. Anhte gaw Hkrit taw na Yuda mung nga, Heleta mung nga ai. num mung nga, la mung nga ai. Anhte gaw ndai gaw ji wa hpunghtawng rai nga ai. Ndai hku nna dai ni anhte ni gaw, ndai identity ndai hpe n mat hkra, dai ni anhte overseas ndai hpe galaw wa gaw dai re. Dai rai nkau mi gaw hkrit ma ai. KBC ni yin para e, hte hkawm ai hpa ni nga grai hkrit ma ai. Dai KBC hte nga yang alu ngu ai ga baw kanang na lawm wa ai. Anhte grai sa hta nga gaw alu. Yang gaw, moi hpa kan gaw hpungtau na mung tsun ai, nhtoi gaw 30 ya alu hta ai hpung ni 32 du nga ai. Yawng gaw alu hpe hkrit jang she, nkau mi gaw n matut gwi ni mung rai nga ma ai. Rai timung, anhte gaw alu n re i? Anhte gaw kadai mung kadai mungdan gaw kaning rai mung ting masha tai ba. Ya nkau mi gaw America du sai, mung ting masha hkam la sai, hpa di na i kanu hte matut na i, mungdan hte matut na nga na, myit dai ni mung nga ai. Ngai wa tsun ai i galoi mung, kaning rai mung ting masha mi tai tai, kaning rai mungdan kaw mi nga na, sai gaw n mai galai. Sai gaw sai sai, kajawng yang aka nga ni gaw yawng hkum la sha ni. Moi du ba pa mung tsun ai. Ndai le tan kaw na i, sanda pya ai jawng wa ni hpe, htaw wa na aka ngu jang, ndai gaw Jinghpaw re ngu na dat kau shangun na. Dai gaw sara ja gun rai na re ngu. Moi sara ja gun le tan, le sakan hpe sa kabai na, Chin kwa hkum sa kabai. Tsun yu gaw, kajawng ai ni, lusha ni, kaning re mi, gara mungdan kaw mi du du, ndai gaw anhte i, shapraw kau n mai ai gaw identity ndai re i, mani manawng naw kaw, Mister Nagagawa tsun nga i, anhte gaw kadai mung gara mungdan du du tinang identity ndai hpe matut nna i, ngang ngang nang yang shanhte hku na karum shingkau mat wa na ni mung, gwi gwi sha re nga i dai hpe tsun ai. Dai majaw anhte overseas mung gara kaw mi du du, anhte e kanu mungdan de e nawku hpung de matut mahkai rai nna, i lam shagu hta htunghking i amyu lai di lai ga, makam masham n mat hkra i, ya gaw grai kayau wa sai, grau nna gaw maigan aya, ngai America kaw du ai shaloi, Kayin kaw na sara Saw Le Htu tsun ai. Ndai Utah kaw ndai du ai Kayin ni gaw, pa shagu hkan lu hkam ai la, dan mau wa hku rai nga. Ya, den, kalang sha hkan lu hkam ai, shike wa ya, ndai gaw du na pa shagu hkan lu hkam ai gaw, n chye na ngu na, sara Saw Le Htu hpe shaga ai la. Dai gaw sara Saw Le Htu hpe sa yung ai, Mormon ngu hpung kaw shang taw nga, Kayin ni rai taw nga. N byin sai ngu na, ndai ni hpe shaga la na, tu, Minnesota i Minneapolis nga gaw bai wa bang ra ai, hkying jan nga ya ai gaw sha. Tsun mi gaw, dai ni anhte maigan de du ai makam masham e, grai mai kayau ai. Ndai ni gaw lu ma grai lu ma ai. Rai timung, anhte gaw, mi na anhte a makam hta e, ndai majung jung ai ndai gaw, n shut ai e. Ya, anhte dai ni ningtau ningbaw mung, makam masham hta majung jung nga ga, nga i, dai tsun na hku rai nga, yang gaw grau i, ndai na dai shaloi i bai na nga ga. Yang gaw anhte overseas de seng na, maning gaw anhte, dai ning, Bangkok kaw galaw sai, mungkan shagu de na, anhte hpung masha ni hpe matut mahkai lu ai. Mi na shi nga ai mungdan kaw na, ndai nawku hpung ni hte affiliate galaw ai. Grau na gaw America kaw nga ai ni gaw ABC, anhte American Baptist Churches ni hte matut ai. Ndai ya, shanhte ginjaw kaw mung ngai wa du da sai. Ya dai ni anhte American asuya hte UN de, dai ni anhte Kachin a, ndai issue hpe shadan shadawng ya hta gaw American Baptist Churches ni re, Peace and Justice ngu ai department kaw na, i anhte ndai bungli hpe law law galaw ya. Ya dai gaw ningtau ningbaw an lahkawng i Congress de wa hkrum ai, state government ni de wa hkrum na anhte a lam ni hpe tsun dan lu ai, dai majaw American ni mung, dai ni anhte a lam hta, n yawm ai hku e, dai ni shanhte ni chye ging ai ram shanhte chye taw nga hpe mu i, ndai zawn na mu lu ai lam re ngu hpe mu i, tsun dan yu ai. Dai majaw, anhte ya htaning gaw, Chiang Mai gaw anhte bai galaw na re, i nanhte, htaning gaw KCBC kaw na, Doctor Singkum de Sharma Khara, san lawm ai i, bai du ai, nna anhte bai du ai, htaning bai hkrum ga, ngu na. Oh, sorry. Anhte, ahkri i hkawn htang mu lawm ai i, bai du let anhte, hpawng de lu sai hku re, ngu hpe mu lu ai. Ya daw lahkawng hku na kadu ngai hku tsun ni u gaw, ya dai ni anhte, ya ndai tam wa le i, ya, ningbaw i ngai ne tam amu du byin wa le, ningmi byin rai yang shuk hpang wa, ya, 4 ning hpring sai i shuk taw nga, hpa galaw re gaw n chye taw nga i, bungli gaw kyin taw nga, nta kaw pyi na, lana mi yup, lahkawng na yup she rai i, sen htu na mi naw, tu, ndai pru na mahka sa htu la ra ni rai law ai. Hpa shut ai hkum gaw n chye, rai timung, kyin gaw kyin taw nga, ya 4 ning htum wa sai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, sara kaba nkau mi ngai kaw sa wa, hpa gaw sa galai yu yang le, nang KBC hpe mung masa de woi gam bang wa nga su. Ngai bai mau. Rai kun ngu ye? Ndai majan byin wa kaw na anhte gaw hpyen yen ngu nga wa. Moi gaw majan grai byin ai hpyen yen n nga. Gasat hkat ai, sit chyawm ni lai mat wa ai, bai wa nga ai, mi na hte raw sha ai. Hpyen hprawng ngu ai gaw, nga timung, mungkan man n chye ai, KBC man n chye ai, gara mung hkum ni man n chye ai. Rai nme, dai ni gaw, hpyen hprawng ngu nga wa jang she, anhte nawku hpung gaw, n shang lawm yang n mai masai. Hpa majaw, ya ndai hpyen yen sen mi jan kaw na, yawng gaw Hkristan chyu re ai. Hkristan n re ai sam gaw 300 ram sha nga ai. Dai gaw Talawgyi de na sam ni i bungta ni. Nga mai gaw malawng gaw i KBC nawku hpung masha ni, ngut jang e Catholic nawku hpung masha ni, AG Hkristu mung 200, 300 sha re. Dai gaw Putau ndai ya, maga de na i, hpawng nang hpung ga de na yu hkrat wa ni ndai ram sha re. Ndai ram re i, mun 7, 8 ram re ai anhte nawku hpung masha ni jam jau wa hpe, anhte ni gaw, dai hku sha akyu hpyi shalai ya yang gaw, ngai yu yang gaw, anhte gaw dingnye lu na sha. Dai na ndai ya anhte, nawku hpung law law hte ai hta, ndai KBC nawku hpung gaw, sama ginwang ngu gaw pyi n nga masai ya wa. Ndai buga hpung 23 gaw e, laban shani ning re nawku hku gaw buga hpung masum sha nga ai. Yawng, amu madu wa pyi shi na yung gaw sumhkup shi n hkye gaw she. Ndai zawn re ni, Manmaw ginwang hpyen ai ngu mai tsun ai. Ning re ni hpe anhte ni yu dat ai shaloi, dai ni anhte KBC ginjaw gaw, ndai ram re mabyin masa hta, akyu hpyi ya na, hpa hkum tsang yawng ngu sha tsun yang, ngai tak ai, anhte gaw, manu mana e sagu mun rep ai, ndai sagu ni hpa byin yang byin u ga, ngu ai sagu hpung woi ni rai na rai shadu ai. Dai majaw ngai hpe, nang KBC hpe mung masa de gang bang wa ai, nga tsun ai shaloi ngai gaw tsun ai. Dai ni ngai mung masa galaw hku n chye na, dai ni anhte nawku hpung masha ni a lam tsap ai, ngai gaw dai hku sha chye na, ngu dai hku tsun ai. Ya ga shawng e, ndai Jan Mai Kawng kaw na ya brang shawng ngu ai hpe ring wa shaloi, anhte KBC dawdan komiti kaw na dawdan na n galaw yang, grai naw ring na, roi jahkroi nan ring na, anhte tsap ai. Ya ngai n ngut ai lu, brang shawng hpe dat ai wa majoi mying dat ai hte re. Shi shanglawt hpyen na n re. Dai majaw dai ni anhte e, brang shawng hpe dat ai shani bat ni ram na na anhte lu htu shin ning poi galaw. Dai gaw mani na i ndai Japan mung kaw na dai i, ndai lut daw di kaw na i salang lahkawng sa nga ai. Ya anhte htaw ni pyi daw de tang da, brang shawng hpe i gun lung chyup dat na matu. Ya gaw, shanglawt hpyen na re ai ngu hpe i degree jahkrat nna, i tamada e myit da nga na dat ai de, dai hpe anhte n hkap la. Hpa kan kaw na, ndai ja seng ni kawa, nan, ndai lu hkun yi de, lu hkun yi komishin ngu ai, ndai Myen mung kaw na, lut daw kaw na hpaw da de, laika hpe tam ai. Dai hpe hpyen dap gaw tang daw gawng tit hka yu nawn ai ngu na, dai ja seng na kawa hpe tara bai soi ai. Ya dai mung ngu de anhte sa lu nga. Ndai lam ni mahkra hpe yu shaloi, ndai asuya hpe sanda hpaw htuk ai ndai ni, anhte galaw sai nga rai nga. N galaw na matu mu, dai tsun ma ai. Rai timung, anhte n galaw yang n mai majaw galaw ai. Pyi ni asuya kaw na ni grai sa jahkring ai. Hkristan hku n re ai hkum galaw mu. Ngai hpe satam i amu madu wa hkum lawm lu nga sa ai ni rai nga. Dai ting n lawm yang na n mai lu nga. Lawm sai, yawng gaw lawm sai. Dai gaw, hpa woi tsun yu ta ngu yang she, ya matut na naw, grai naw nga na. Ya, anhte na ndai i, ndai masa lam gaw ya n ngut chye ai. Ya, Manmaw kaw hpyen yen bau law wa ai, i Namlim pa, Mungding pa, ya, anhte hpung masha ni du rai nga ai. Yang gaw, ndai zawn re ai hpyen yen, ndai ram law ai hpe, dai ni budget hte i ndai yu nga ai gaw, dai ni anhte ABC nawku hpung re. Kaga ni gaw, NGO ni gaw gumhpraw shalai ya ni she re. Ndai ni na gumhpraw law jang htaw de law na, ndai maga na gumhpraw yawm jang htaw de yawm na de ya. N yawm ai hku galoi mung sa tsaw na i, ayan karum nga gaw, dai ni anhte nawku hpung hku na i, KBC hku na karum nga ai, daw jau volunteer hpe anhte sa lu nga ai. Dai gaw, hpyen yen ngu na i, dai ni mung shawa de galoi mung tsun du shagu gaw, KBC gaw lawm ra taw nga. Gara international du timung KBC hpe shaga. Ngai gaw kalang lang i, dai majaw, sara, moi na, who pushed me into the water nga i, Satan langai nga. I ndai ngaman bai law ai, kaw num langai hkrat mat wa. Dai la wa gaw sa yu re yang she, hpang kaw na kadai hkum je htawng jahkrat dat yang she, hka de hkrat mat, mahtu ngu na dai num hpe hkye la wa u, shana party poi galaw ya, kun, ngai hpe kadai htawng jahkrat ai nga i, dai shawng tam ai hku rai nga ai. Ya anhte na ndai mung dai hte bung taw nga ya. Moi gaw sara kaba shaloi chyum she maigan manam ni hte hkrum na i, international hkrum na, Jimmy Carter ni hte hkrum na, manu mana simsa lam galaw hku she mu taw nga ya, KBC mung madu galaw hte she, international hku na shaga nga ni, n dang sa na he. Shi chyu shi lawm ra nga. Hpa majaw i, ndai hpyen yen de seng ai lam, mung shawa nsen de seng ai lam hpe tsun sana nga yang, anhte KBC gaw n lawm yang na n mai lu nga. Sa. Naingan ye party ni hte pyi grai hkawm masai ai wa. Ngai gaw i, bunghkaw langai hte sa, naingan ye yawng yawng hpa yawng yawng, ngai galaw matsun ai. Ngai gaw i, hpa party hpe ma representative n re ai. Ngai gaw i, I belong to Kachin Baptist Convention, ngai rai nga tsun ai. Sape chyu chye re. Ning re hku na lawm wa, lawm wa, lawm wa le gaw, masha mung i, Myen ni mung KBC hpe mu wa, kaga mungkan i UN ni, moi tawng UN kaw na Namibia ni, yang mung kaw nan shaga hkra re na, nanhte hpung shawa hpe woi wan ai i, lu ai ni, dai ni na simsa lam hta lamat htu na ahkyak ai lam tsun ai. Ndai Japan asuya ni tsun ai, America ni tsun ai, UK ni i yawng tsun ai. Tsun ni gaw, ndai zawn nna hpung masha ni hta i lakap nna, shang lawm mat wa ra bungli re ai majaw, ngai gaw mung masa ngu hku na n chye na, ndai gaw dinghpring ai hte tara rap ra lam re ngu nga, ya dau sha chye na. Dai majaw sara kaba ni hte hpung ai hpe sa jahkrit ai zawn zawn, sa shadum ai zawn zawn, sa let kalang na ngai mi, mi hta mi nga, gaw jaw nga kun. Ngai ni myihtoi Amos laika daw kaba 5 kaji 18 kaw na 23 hpe hti ai grai sang lang mat ai. Yang dai myihtoi Amos laika daw kaba 8 kaji 18 kaw na 23 hpe hti yu ai, dai na nta kawa hti ga. Yehowa nhtoi hpe la ni dingnye lu ai. Judgment. Ya anhte Hkristan dai ni gaw i, n kam ai ni lawan htaw ngarai hkrat mu ga, ngarai de sa mu ga. Yona gaw i, ndai Niniwe mare kaw tara sa hkaw wan hkrat na hpe yu na i, la taw nga wa. Nang anhte Hkristan ni gaw i, ndai jahtum nhtoi du na hpe la nna, Hkristan n re ni lawan, si ru nga du ga ngu nna, dai nhtoi hpe la ni nga, ndai ni dingnye lu ai. Ya ndai gaw anhte hti dat ai hpe dai ni lawm ai. Nanhte galaw poi ni zuphpawng ni hpe ngai n ra ai. Nanhte jaw ai hkungga hpe ngai n ra ai. Nanhte a mahku tingse hpe ngai n kam madat ai. Hpa majaw, myihtoi Amos gaw ndai tsun a ta, ngu na i, yu ai, Mahtai gaw htaw kaji 23 gaw nga, tara malang ai lam hka zawn i, dinghpring ai lam hka nu zawn lui nga u ga, dai hku tsun ai. Ya dai ni anhte ginra, anhte shara, tara n malang ai shaning gai na masai, n dinghpring ai shaning gai na masai. Dai ni anhte matut na naw jawm hkrit nga yang, anhte a generation langai bai jang taw nga ai. Dai majaw ngai gaw manang ni hpe tsun ai, gwi gwi tsun ai. Anhte a ni ndai pang ndai gaw sacrifice re, n hkrit ga. Ngai ndai htura, shanglawt ai kasa ni hpe tau la sa hpung loi ngai ramma ni hpe tsun ai. Myen hte dai prat lai sai yaw ngu tsun ai. Myen ngu gaw hpyen la hpe tsun ai, amyu hpe tsun ai. Myen hte dai prat lai sai. Gwi gwi sa ga. Ya anhte gwi gwi sa taw nga amyu de n hkrit ai. Hpyi hpyi lam ni, shat ni pyi n hkrit ai. Tai mu, anhte KBC hpe shaga na anhte sa. Media gaw သတိထားပါ nga tai mu. Dai anhte galoi n sadi ai. Tsun ai sha re. Gwi gwi tsun ai. Hpa majaw nga she, dinghpring ai lam, tara malang ai lam e, ndai ten hta anhte n galaw yang, dai ni anhte matut nna, anhte gaw generation n ngai naw, jam jau ai. Dai ni anhte ndai ten hta, anhte a sacrifice ngu ai commitment ndai hpe anhte yawng hkying hte lahkrit ra ra myit hkawn ai hte, ya anhte rau sha jawm galaw yang, anhte a awng dang ai lam gaw n tsa na re, nga wa dai hku. Dai majaw, ngai ramma sa hpawng ni hkan tsun ai, lapu du manat ngu ai ga ndai gaw, anhte Jinghpaw ni kaw sha nga. Tsun yu gaw, dai ni anhte na masa gaw lapu du manat re. Ndai ten hta yawm mat jang gaw, anhte naw sum na re. Dai majaw, Sara Hkang Da Tru mung hpa tsun ai tang yang she, n byin yang gaw, ndai kalang n byin yang gaw, nye mying hpe mung mawng tu ngu na shing la na, n jam jau na majaw. Ning re masa hta dai ni anhte ni nga taw nga ai, dai majaw, dai ni anhte e, nanhte ndai nawku hpung sha e, ndai KCBC nawku hpung hta sang lawm nga ai e, nanhte nu wa ni, ramma ni e, ndai ten gaw anhte a ten re, Karai Kasang ndai ten hpe e, dai nanhte Wunpawng sha ni myit rawt ai su hprang ai climate rai. Ndai ten hta anhte bungli jawm galaw jang, tara malang ai lam, dinghpring ai lam hka nu zawn hka zawn lui na ten re. Ndai gaw anhte hkrit na htinglut mat jang, n gwi jang, anhte gaw grai bai jam jau na re. Dai majaw ngai wa e, anhte sara manang e, nang mung masa de gam bang wa nga ai, lung ngu hpe ngai gaw, gara hku n hkap la lu ai. Ndai zawn galaw nna, KBC kaw na pru nga jang mung, pru na lam hta na, ndai bungli gaw tara malang ai dinghpring ai lam gaw, matut na gara kaw mi du du, anhte gaw galaw ra na mu ai sha re. Dai ni Karai Kasang ra ai gaw, n tara ai lapran hta nawku daw jau nga na hpe n ra ai. N tara ai lapran hta, dai ni anhte bungli galaw na hpe ra ai. Yangon kaw na hpungki ni 13 hte Myen ni 100 jan Myitkyina du hkra, Laiza du hkra lam hkawm ai. N loi lu, i mai 700 jan ai lam hkawm ai. Myitkyina kaw du la hpa tsun ai. ကချင်မှာ စစ်ဖြစ်တာ စိတ်မကောင်းဘူး။ ထမင်းစားလို့မရဘူး။ ပုဆိုးစားလို့မရဘူး။ Ya anhte kyu hpyi ya ai, hpungki ni hpe kyu hpyi ya, Myitkyina kaw ya anhte kyu hpyi ya. Hpungki dai ni mung grai myit su ai, i mung kaw dung, anhte ntsa kaw dung na. Hpungki ga n chye rai nga, sara Zung Kyang mung, ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ သားသမီးများ ကျွန်တော် tsun ai. Hpungki ni tsun ai e, tsun yu gaw, anhte hte hpa mung n daw ai, sai mung n bung ai, rai timung, anhte a majaw, ndai ram lam hkawm na tengman ai e, dai ni shanglawt gasat ai majan gaw teng ai re ngu hpe hpungki ni madun ya ai. Myen mung kaw na anhte hte hpa n seng ai ni, shanglawt gasat ai majan gaw tara ai ngu hpe, shanhte du ai shara gaw shanhte shadan shaleng ai. Dai ni anhte, i, anhte ni nan anhte, ndai ram n galaw gwi sai kaw na gaw, anhte mung Sara Hkang Da Tu zawn mawng tu ngu shamyit na, i, mawng tu ni lu lu na gwi nga yang i, dai majaw, dai ni anhte a Karai gaw tengman ai tara rap ra Karai, ga shagawp laika ni i hta lawm ai, tara malang ai i, ndai mungdan hpe up hkang ai tara n hkungga yang, n dinghpring yang, mungdan i kasu kaprawng byin ai ga. Dai ni anhte Myen mung gaw kasu kaprawng byin nga gaw, tara n lang ai majaw, dinghpring ai lam n nga ai majaw re ai majaw, dai ni anhte Hkristan gaw tara malang ai, dinghpring lam hpe chye ai Hkristan ni a lit gaw, dai tara malang ai dinghpring ai lam hka nu zawn gwi nga hkra, dai ni anhte sa ra na re, dai majaw jawm shakut ga, ngu na ndai ram mi, tsun yu re. munglam hte masha lam yan hta asan apran sha sanglang mat wa Sara kaba hpe grai chyeju dum gat sai hku re. Ya ten hta, sara kaba ni hpe matsat ya na, shachyen ya na matu, atsan Kadaw ya anhte myit manu wa tang wa nga, anhte hpilawng na hpung du sa wa na re, ngu na shayan magang ai hte maren, anhte manu wa tang wa hpe ya myit manu ga, anhte program hpung bang na re, ngu na hkrum zup kau lung wa ga ai hte sai, tang wa du wa lu wa ai hte sai, anhte manu wa tang wa gaw, ga mying Reverend Doctor Ahpai Hpungang re ai, ngu na shayan ya ai re. Shawng de, anhte hkrai sum jawng hkau ai, jawng gup shaning na, na grau ni grau hkrum ai, yabang minbang hkum du mung, hkra hkrum ai rai nga ai, ni gaw, America de Omaha kaw hkrum hkrang wa ni hpe hkrum tai de na, nawng du jawng a, manu wa tang wa re, ngu na shayan ya ai re. Kana gaw, anhte manu wa tang wa hte rau sha, anhte kanu kana, sara jan, sara ma mung sa wa, dai gaw, dai sara wa jan, daw anang re ai, ngu na shayan ya ai re. Ya dai ni gaw, dai ni wa sara wa hte, sara wa jan, yan gaw, ndai Jaw Shan Lum a kabu kangwai jaw rai nga jang, nang wai mung kau sa wa na, hte ngai tsin du kau wa, na du sa wa re, wa na du sa wa, nta, nawku hpung gaw mung, ngai sa du n-gun jaw na, hkying hten hpe hkam la lu ga, grai kabu hte, manu wa sara wa hte, sara wa jan hpe, mung hkap tau tung na ga ai re, ngu na tsin du ai law. Na, sara wa gaw, ndai shawng de, kawai htum dawng gaw lu hpai nga ai hta e, ARI wa Asian Rural Institute hte mung, hpaji ni hpe sharin la ai na, dai Japan mungdan kaw mung, ram ram mungga hkaw tsun ai hte, nang kaw wa dai ni, a, bai du ai kaw na lam ni she rai sai, ngu na hku rai lawk taw, hkrum na lam ai. Mungga ni gaw, anhte ram wa ai hte na, Sara wa gaw ngu gun jau sai majaw gaw, ram wa hte na, ngai na Sunday school sara ma re, hkrum na. Htaw re mi a dawt hkra wa na kun n rai sa. Chyeju rai wa sai law. Anhte, Sara kaba Singkawng, ngai pyu ai gaw shi gaw na gaw na na re. Shi gaw hkalum na matu hkyen da ai gaw re. Dai ring ngai hpe shawng hkalum ai kadai da nga she. Nang nawn. Nang nawn hte hkalum la ai, masha sha di n-ga, lamu ga du hkra ngai hkalum la ai. Moi nang, nang ndai kaw shawng du yang gaw, hkying 82 num hte, 82 de, bai na. Shaloi gaw hprawng ai rai nga ai. Nang nawn wa jang shinggan de, a ding chyum wa ne hprawng. Japan manang ni gaw mali. Hpan na gaw, hpan na gaw, dai jaw gaw, nga gaw. Nga ma, ngai gaw hkrit na, ya mahkawng sanawng hte rai nga ga. Hkrum la hkrum ngai, chyeju kaba sai, nanhte tsawra ai, nu wa ni myi man e yu yang, welcome nga nga ai. N-gup hte, tsun, na hte na, na hte myi man ai hpe, hkrum ai hpe, hkam la matu hpe chyeju dum ai law, kaga. Galu galang gaw n tsun na sai hte, sara kaba Doctor Samson kaw na mungga ngai daw mi na da dai i, n-gaw na sara kaba Samson shaga yang ngai n-gun lu ai. Hkaw mi rai timung, nye matu rai kyu. Rai timung, na lu ai, chyeju rai tu. Rai ngai, ngai shang wa majaw shi mung, sumla ni gaw di kau se kun je. Tawngban ai le. Ngai gaw, ya, ten e mayam wa tai, Karai Kasang a mayam lai i. Omaha ngu ai myen mying zawn nga ai law, America mung gaw, Omaha. Omaha ngu mu ai gaw rai nga ai, dai gaw ai. First Kachin Baptist Church of America. Jinghpaw hku naw galu na, English hku tsun ga, English hku naw galu taw nga. ningshawng, America ningshawng hkalup hpung hpa nga gaw, ga gaw ga dawn ga hte, she constitution hta gaw rawng ai, manu na, FKBC shan ni yawng chye na i, Jinghpaw ni chye, shan chyang ni chye mu ga, FKBCA ngu hpe lang, First Kachin Baptist Church of America A. First Kachin Baptist Church ngu gaw LA de mung nga ai. Dai gaw First Kachin Baptist Church. Anhte gaw First A de wa lawm ai. Anhte shawng, masum ning dang jau na, wa hpawng ai re majaw, First ngu ai dai gaw, anhte hkalup hpung ni a n-gup manu ai mying langai mung rai taw nga, America gaw. Rai timung, dai sha n re, anhte na gaw, kaja wa shawng e, Karai Kasang anhte hpe chye ya, dai gaw, anhte gaw, Founder, Jesus Christ. Ya ngai gaw dai hku na tsun tsun ai ma, sara hkungga woi de, sara hkungga woi de, sara hkungga yawng a shawng, ngai n hkap la lu ai. Ngai gaw Omaha ngu byin n chye, n na ga ai. Shi re, Karai Kasang ngai hpe dai gawt wa, gawt shalun wa na. Ngai de New York kaw ai, Burmese Baptist Church kaw ai, New York kaw ai, dai mung yawng a shawng na, se jan Jinghpaw ni hpung galaw, Myen kaw ai galaw nngai, dai kaw shanhte shaga ma, shanhte shaga na sa galaw tim ngai, myit n lawm ai, hpa majaw yawng Myen ga n chye ai, jawng nung wa ngai Myen jawng n lung lu hpa, sasana jawng hkan n lung hpa rai jang, kaji hka gwi byin n chye. Re re. Dai majaw, Myen gaw moi n chye hkaw ai, n chye shaga ai. Tara hkaw na, dai shani laban nhtoi shani, tara hkaw na wa jang nta gaw, ma hkanu ni gaw, wa le dan nga le, wa le dan nga le, Myen ni dan nga gaw. Lam ngai naw atum sha, nawa sa hkoi ngu sa sa. Mawng tu sa hpe gaw, nawa sa hkoi, nawa sa hkoi. Nga baw ni, hkum sha, ngai gaw ni, calling ni, calling ni, gaw, n re ai, dai gaw shanhte htu bang ai, shaga ai na, dai gaw shawng na sa lu galaw ai chyeju re, shanhte bra mat ai kaw na, anhte hkalup hpung ni grai kam bra u, bra ma, dai yang she. Marai shi kaw yang nga sai, lawan sa, lawan sa, lawan nang sa na, ngai gaw nang area kaw e. Sai kaw na, Fellowship Church ngu kaw e, assistant pastor galaw nga. Assistant pastor, hpung ta, hpung up wa mung shi, C pu nga kun, hpa pu nga kun, B pu nga kun byin ai, ngai n mai sai. Rai nang e ap ai yaw, anhte sara masum nga gaw nang gaw, nang gaw dai ta mara hkam sai nang hta e nang hpe ap da sai. Dai hku galaw, dai hku galaw, galaw sa wa u, nga ga pyi gaw, shakram ga shaga mat sai she. Shi kanau doctor langai mi na Hong Kong kaw na wa, nurse langai mi hte na wa, du jan wa nurse. Sa si shamai taw, mai man hkra rau, n hkrit ra hka gaw, shanhte grai hte, ni kaw rau gaw grai hkrit ai si pu nu ai. Re ai she, dai kaw na gaw ngai hpung up n galaw ang ai, dai hku nga nga yang he, New York ni shaga ai, n sa n mai. Anhte Asian Caucus ngu ai nga ai dai hpung kaw na Asian hpung ni yawng, Hkristan hpung ni e, San Francisco ndai ni nang sa ra. Ngai n kam sa. Ngai shanang yu ai rai timung, kyu hpyi e, Karai Kasang e, ngai shata mi hkang naw jaw mi, ngu kyu hpyi na, kyu hpyi yang e. Ngai kyu hpyi gaw, Karai Kasang e, ngai n sa na matu, ngai n sa byin na matu, galaw ya ni, kaja ya ni, Karai Kasang n htan ya, kyu hpyi ga n htan e, yaw. Hpung up sara ni kyu hpyi ga Karai Kasang n kam htan yang n htan. Sa, sa galaw nang. Shanhte marai shi hkawng ya rai mat saga ai, nga gaw Karai Kasang a chyeju hte, ngai mung hpa n tsun ai, shanhte ga law hkawt ai, ndai ni kaja, ndai ni n kaja, ya dai hku she re law ngu na mung n tsun. Rai timung dai, kungman hte woi awn mat wa, Karai Kasang lam madun ai hte maren shi a blueprint hte galaw mat wa shi. Ngai bai pru wa na ten ni gaw, masha lahkawng tsa bai du sai. Ngai shaga, gade nta nhkan shaga, sa, rai na, dai shaloi ngai gaw sa pru na, Virginia kaw wang nga ai, Virginia kaw e mu lu ai translation, computer hte kalang ta shaga bang baw, computer hte sumla kalang ta rawng wa ai baw, prat tup na matu rai nga, yawng mungkan ting mai lang na, nsen mung dai kaw kalang rawng chyalu rai na hku na, shanhte dai hku na, mu jaw ma ai. Sedana ngu ai hpung ni le, American ni gaw rai timung she, mying gaw Sedana. Ya, shata mi hta dollar 5, bat mi hta dollar 500 jaw. Nye matu ra masai ngu na hpaw le i. Shanhte ma hkanu ni mung yawng mu lu ai, du ma sai, rai na, grai pyaw taw nga yang she, bai n hkraw sai law, Karai Kasang. Ndai Omaha de, Guam de na du shang wa manam ga, Jinghpaw Wunpawng sha ni 70 nga teng rai ma ai, dai hku na, ramma hkrai, ramma hkrai, kaba ni pyi n lawm ai, dinghku hte e n nga, n lawm. Dai ni hpe nang naw wa yu ya, ngu na, ngai Virginia nga ai sa shaga ma ai. Sa shaga hte maren, ngai n kam, ngai le gaw pyu lu nga ai, ma hkanu ni yawng mu lu ai, ngai mung mu hte rai na, ai shata mi, gumhpraw 7000 ram sha ram sai gaw, nanhte hpa hpa lu jaw na, myit hta le, myit hta. Nanhte gaw, ya hpawng bra hkawm ai refugee ni, hpyen yen ni re majaw, ngai mung lu bau na n re ngai chye. Nu ngai, naw lung wa ni, anhte matsan yen ai nga ga, shaga majaw naw, ya shada mi naw, wa nga yu na. Kaja wa rai kun, nanhte tsun ai teng teng naw wa maram mi na, wa, shada mi wa nga, na kyu hpyi ai, kyu hpyi. Gara hku kyu hpyi ta, Karai Kasang, ngai ndai gaw n galaw na matu naw lajang ya, ngai nang gaw n galaw ra na matu naw lajang ya, ngu na, Yona ai. Yona, hprawng na, comfort zone kaw ngai nga ai. Virginia rai saw na lu naw sai yu ga. Ya hte ndai fall de na jang gaw, nampan sun nan wa le, namlap yu wa she, yawng hkyeng na htoi, asik hte blue, orange, hpun nap ni wa dan e, ja tsawm rit shara, kasi hte mung grai hkrak rit shara rai, na masha 24, 25, Hkristan ni 25 daram hpe, woi awn na nga taw nga, pyaw taw nga, n kam ngai, n kam, Omaha de n kam lung wa, kyu hpyi yang e, daw kaw wa de yawng rai, yu matsan dum wa ai. Hpyen hprawng ni le ram ma hpyen, hpa n chye, mawtaw hpe sai hte pya si rung rawng, kadai hpyen na, kadai sa kawa na, nga, re hte rai taw nga. N kam n kam mawtaw mu ga hte gawt ga hte rau shani rai jang, nanhte ni kaw na npawt hkawt i, shanhte ramma ni nga jang gaw, n chye kanawn ai le, numsha ni, lasha ni mung, wa rau nga hkawm toi hkawm mat wa, grai n hkrung dan yang, dan re ni mung, myu myu lam dam wa na tsang ra zawn e sha, ngai gaw matsan bai du htu mat sai. Ngu na ngai yu wa, mawtaw ga manga hte sa taw, lu malu, rung arai ni naw, punghkum du hkra, na punghkum jahten nang na kaw mari la, second hand punghkum la lung nga, la lung gaw, htaw, mawtaw manga hte sa tau lam, la ma ai, sing na ya, Omaha dai kaw na ya, 12 ning de rai mat wa sai, nga ga ai. The First Kachin Baptist Church of America ngu gaw first gaw Canada, North America ting hta Jinghpaw hpung hpa mung nga, Catholic mung nga ai, Anglican mung nga, Methodist mung hpa mung nga, grai n nga Jinghpaw le. America mungdan hta, USA kaw mung grai n nga ai, Central America kaw grai n nga ai, grai n lu hpaw de hpang gaw nga wa na rai nga. South America kaw mung, America ting hta anhte Jinghpaw ni shawng grai sa, Myen mung sha grai law le, i, hkang grai n re ai, Kayin ni mung grai n re ai, dai ni hpang e anhte hpang hpaw. First Kachin ngu ai hpe, anhte tsawra kanu kawa ni hpe shachyen ya mu re, Karai Kasang anhte hpe de da ai, shawng de ya ai hpung nga, ngu na anhte hpe npu ga ai. Rai timung, dai anhte hpe grau nna gaw, shaman bai jaw ya ai gaw hpa da nga yang nang, Duwa la raw ning sut du kaba mung si du sai hten, anhte kaw du sai. Dai masha kaba ni grai grai shingkang ai ni, grai lu su ai ni, Jinghpaw masha kaba ni anhte kaw du ai. Du na she na grai kabu ai nkau mi gaw, lawm lawm gaw ndai Hanson lup wa de wa she, du wa hpyi mu. Hanson lup wa hpe ma jaw, mi gaw Omaha ngu Hanson gara kaw lup da lu n chye. Sara Jahkrit hpe gara kaw lup da, sara Wa Sawk hpe gara kaw lup da, anhte n chye lu. Anhte wa n sagawn ai, kadai n sagawn ai, ye nau n na hpaw hte bai rai taw. Ya anhte kaw gaw dai sara kaba Hanson hta lai ai gaw n nga sai, sasana sara ni yawng grai kaja ma ai, grai manu dan ai, shi hta lai, hpang ja anhte hpe Chyum laika gade ya ai. Sak 40 ning du, shi a kaja htum na sak ap nawng kau nna, anhte Wunpawng sha ni hpe sa su. Dai ni anhte ya, ja ja ga ga mungkan hta e, ning rai na, ya nang gaw Japan kaw n de n de law, America n grai law sai. Dai wa hpa majaw ai na, shi a shaloi, nanhte ndai Chyum laika hpe lang jang, ndai hpe hkap la nna, ndai kaw na ga matsun hpe hkan sa ai, nanhte galu kaba na, gan ga na, masha kaga hte maren, maigan masha ni yawng hte maren, jan yang jan maren, nanhte galu kaba wa na, nga daw mi dagam ai. Dai hte sha tsun yang gaw, rai la sai wa, dai hte sha n tsun ai, sara kaba ni. Daw mi bai tsun ai, nanhte ndai tat kau ai shani, ndai Chyum laika hpe tat kau ai shani gaw, kum yu yu ai. Matsan mayan tsinyam tsindam hkrum na hte, ga kaba bai tsun, amyu mat, amyu mat. Mi, English asuya pra hta mung dai tsun sai. Sani gaw grai mungkan hkum sha ni research galaw i, ndai amyu ni, anthropologist ni, shanan nan tam ai, tam sagawn ni. Jinghpaw ni hpe wa tam sagawn mu, shanhte lam, na, hka ga. Dai, ya shaloi gaw nanhte conclusion galaw mu, gara hku rai ni ndai Jinghpaw ni. Ndai Jinghpaw ngu ai ni, gara hku rai. Shaning 50 ning hta n nga sai. N nga masai. Ya shanhte lu ai sha ai, shanhte pyaw daw, nla pran, nat galaw sha, ju sha, hka n shin, myi man n myit, 50 ngu tawn ai ni re. Ya, hkra kaw ma nga ya, shaning gade sa, sara kaba Hanson a, shaning 200 ni mat, gade gara mat nga, n mat ai sha, dai ni galu kaba wa, hpa majaw. This is the key to growth, to grow. Ndai hpe mahkra wa n hti timung, anhte hpung tau shaten na mung la ngen gaw, lahkawng nang bat hti nga, anhte bat lahkawng nang bat hti gade ram lawm na ga. Dan rai ndai, anhte ndai hpe sha pyi sa hkra dat ai ni, nkau mi gaw, ndai, kahti galai sa sa hti ai. Kahti galai sa sa hti ai. Right, the blessing. Kahti galai de nang na myit de shang wa ai, ndai kaw na chyum ai. Myit de shang wa. Myit kaw na, bawnu kaw na, hkum ting, chyoi pra ai. Chyum laika, nang hkaw si masai. It's a blessing. Blessing ni. Anhte hpung a yin la ga la gaw, Chyum laika hpe shani shagu hti na ngu ga ai, hpung up pyi dai n htum ai, rai sa, shi nga saga. Hti ai. Hti gaw, hti mi wa she, wa she. Wa dai, anhte nawku sa ngu, sa hti ai. Wa na hpung up sara wa tsun dai, hti dat ai, Chyum laika. Nga dat ai, nang sang wa ai, nang ni bai. Dai, anhte Hanson hpe mung anhte gaw kumhpa lu ga ai, lup ting lup ra sin ai a marang e, First Kachin Baptist Church kaw na gaw ya, anhte lung wa yang gaw, lung tawng, Jaran gaw, Hpa Hanson, ja, dam Hanson mung rai law e, Ola Hanson, missionary to the Kachin people, born, died, Minnie Hanson. American Saxon, hpa wa galaw nga ta? Pastor Gang was mad about. Pastor Gang was very mad about Hanson Thompson nga ai. Nanhte gaw tsun nga ma. Hpa na nanhte n galaw na, nanhte galaw na, ngu na galaw sai. Dai gaw mung nanhte tsawra ai kanu kawa ni hpe ya saw shaga nga ai gaw, nanhte America du jang, chyeju hte naw wa shang na kyu wa hpyi ai. Dai gaw, grai kaba ai hku na, kala hte, kala hte, manau shadum, tsit, sumla, sara wa hte sumla, shi galaw lai wa ai ni, kaw na shi a, shi hpe kumhpa jaw ai gade hku nang de ma, manau shadum hte, anhte ya Mandalay gaw manau shadum chyu nang da gaw ya, anhte mungdan kata e galaw ai, anhte mungdan kata, anhte manau hpa re n mai jung nga ta? Manau shadum, hpa wa anhte mungdan rai ni dai, ngu na lam mi ka-un wa na n myit hta n pyaw. Anhte galaw ai ni gaw, grai shan hkraw ni sha, manau shadum, tsun, anhte nau sa tsaw mayu ai, nau tsaw sai, nau tsaw sai. Kupyan ni hta nau tsaw ai, n mai, bai nga, dai lama ai hkang jaw, mani anhte galaw zawn re i, manau shadum dan ma ni galaw mayu ai. Dai hku na, nanhte tsawra ai hpung masha hpe, ahkying dinghku ni, nanhte kashu kasha ni, America kaw nga ai ni hte hku na, Hanson lup wa hpe mung, nanhte asak ntsa lu galaw da saga ai, nanhte du ai ten shagu hta kyu sha kyu sha hte, it's a mecca of all Kachin people. Mecca de, prat ni kalang mi sa ra Muslim. Anhte prat ni kalang mi Hanson lup wa hku sa ra. Dai gaw lahput kalang mi sha hput di dat u. Blessing. Immense blessing. You will accumulate a lot of blessings from one visit to Hanson's tomb. Rai nme, dai ma saw shaga mayu ai. Ya, hpawt ni hpawt de nanhte Hanson Memorial Baptist Church to sa wa nga ga ai. Dai gaw ya, alu grai ba ma, grai lu ai ni n lawm ai, sata ni, dollar 5500 re kadai n lawm. Grai n lawm ai le, Israel wa lahkawng wa hte lu ai. Gara hpung hta mung grai n nga, America Jinghpaw hpung anhte gaw Israel wa lahkawng. Dai ni gaw lahka grai law sha ai ni gaw dai ni a, dai ni hta sen hku na sha. Hta le na kaga ni gaw n law gaw, n law. Shata 2000, 2000, 3000 sha sha. Gade mung, gade na na ni ngaw sai, oh, million na ka, million na ni ngaw. Dai ni gaw maw, 1 million na, 3 million ram sha rai na re, sha, nanhte gaw sha, nanhte 3 million naw law. Gade mung, hpung sha ni chye na, anhte gaw la sa ra gaw muk taw mung na, nga hkyep lahkawng sha sa. Daw na wa daw na ra. Yesu hpang de mak, mak sha la sa wa ai. La sa ai muk tawng manga, Yesu hpe ap ya. Yesu kyu hpyi shaman ya, muk grai law htam wa, du sa masha 5000, hkru hkra lu sha sai. Mu mu n ni lu? It is in the Bible, testified by the Bible. Dai majaw anhte tsun n-gun lu ai. Nanhte shaw shangun ai, anhte n shaw, Karai Kasang. Hpa majaw nga yang, anhte galaw wa shadaw wora. Yak kyang langai lu, Galu hpung yak kyang kaba. Eka 165 kaba, Jahkyi da, Shan nga da, Prang tai, Turkey, hpring hkra re, anhte sa wa madu tawn, anhte wa madu lawm tawn e, kyem mi galaw hpa galaw jang e, Jinghpaw kyem wa jang, o gaw, dai gaw mung anhte hpa baw galaw da, ya gaw ne, hotel kaba, 92 bai gap wa shaloi, anhte langai mi jaw, 1000 mi anhte gaw 20000, dollar 20000 jan. Nanhte Jinghpaw ni la na, oh, la na, la na. Lahkawng nga nga sai, la na, la na. Na langai mi hte la. Hanson Room. Gumhpraw lu ni n re le, ni lu na, Karai Kasang hte hkawn na shaman ya. Ayang ya dai, kaw mung anhte hpa baw bai jat wa da nga yang e, aning grin ai, kabrat ai ngu hpa baw, Hanson a sumla she le, Florida na galau tu na ngu wa, pingding na si si nga. Ya, shanhte san yu. Ndai original rai jang gaw, da, million, $100,000 dan ai, shanhte manu gaw byet. Hanson a sumla hkrak nna Singdu hte gaw, bungga na, Jinghpaw ni an ta ni wan hkup de, Chyum law u ni ta mahkrai sha, sha hkrak. Yang, maw, nang sha, kungwang mung du ga gaw. Dai yang e na wa, wa tawn sa, ndai de kaba hkra wa tawn sa. Ndai wa tawn, anhte wa, alu, dai ni e ngai yu n-gun law na, hpa rai n mai byin na, anhte, nawku htingnu galaw, hpa rai n mai byin. Karai Kasang hte woi galaw nga, ngu nna, dai mung anhte galaw la la, ngai tsawra ai nunggaw ni nung wa jang e, chyeju hte dai kaw a wa du kawan ya mi, Karai Kasang yup ya mi, ngu na, ya saw mayu hku na. Ya gaw chyinghka mung dai hpaw wa sai ni, ngai nanhte shang na matu nang hte shawa na lam wa n ya. Grai shang wa nga ma ai ya. Shang wa shaloi nanhte tsawra nu wa ni, nanhte kashu kasha ni, nung e nga ni, wa hkang nga ni, Omaha de wa mu, wa nga mu nna, lam chye ya ni, gumhpraw hpe hkum hpaw, Texas hpe gumhpraw bai lu ai, Florida hpe gumhpraw bai teng ai, rai timung, hpung hte tsang re, Omaha gaw re, sa wa Hanson gaw wa wa sin mu, nna dat dat ya mi, shingman wa, ngu na ma dai ma na, tsawra ai nunggaw ni hpe htet mayu ai hku re law, ya an, ndai de du ai lam gaw, nambat langai gaw, hkrun lam re, ndai transit re, an hkawng gaw ya, Myen mung de wa na, Myen mung de wa na, Jubilee wa shakawn na, anhte kaji dwi 50 ning Jubilee shakawn sai. Awa, anhte kawa mung 50 ning Jubilee shakawn sai. Ya ngai, 2014 hta 50 ning ngu kun shakawn na, nye lit bai rai sai, dai wa shakawn na, kungdawn na matu re. Dai gaw wa let ndai ya, anhte kanau tu bung, grau, tu bung a, hkrung lam poi de, shi a hkrung lam poi hta mung, lawm nan lawm mayu, dai langai mi re, bai na, Malaysia de mung, Hten Yen kaw mung, du na, du na, du na, ngu na anhte, galam n lu du, Hten Yen de. Dai hku na, anhte hkyen lajang tawn ai rai ga ai. Dai na, tsawra ai nunggaw ni hpe dai gaw ngai ga shangun yang ting nga wa nga nga galu. Oi, nye gumgai jan myi mun, mun rai wa nga, na jahkring kau sa na. Yawng hpe grai chyeju dum ai lam, tsun ai lam, hkye hkye dum ya mu. jaw na, n-gun jaw lai mat wa ai, Sara Bauhpai hpe grai chyeju dum sai hku re. Ya ten hta, anhte n-gup n-gau, anhte hpung sha yawng a n-gup n-gau hte Karai Kasang hpe shakawn hkra ai ni. Anhte yawng rawt tsap let Karai Kasang hpe e, anhte n-gup n-gau hte nhkawn shangun ga. Maju jum ai makam ngu ai ga baw re ai, dai ni gaw. Anhte Wunpawng sha ni Madu a aga lu ga ai, Madu laika lu ga ai, Madu a lamu ga lu ga ai, anhte a mahku nsen hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ga, Shakawn Kungdawn laika, 148 lang na Shakawn Kungdawn laika hpe e, anhte mahku nsen hte mahkawn shakawn ga. Wunpawng hku nsen gaw i, anhte loi nga na hpa yang she du ai i, azim sha nga yang gaw, anhte Wunpawng hku nsen re ai, loi nga na hpa nga i. Haleluya. Wunpawng myu sha ni ya ndai ten hta e, anhte maigan shara shagu hta anhte chyam bra wa saga ai. Shi a chyeju majaw anhte ji jaw nat jaw hpe kaw nna, anhte hpe e Karai Kasang gaw shi a hkrun lam hte anhte hpe woi wa ai. Karai a hkrun lam kaw anhte hkawm sa wa ai, anhte rawt jat galu kaba wa saga ai. Dai ni na anhte hta e, anhte majan tsin-yam hpe mung anhte hkrum hkra nga ga ai, anhte myu sha ni matsa mayan hkrum nga ga ai. Anhte gara kaw mi du nga rai timung, anhte Jinghpaw gaw langai sha re. Hpang jaw da nga yang e, anhte sai, anhte hkumhkrang kaw lu nga sai gaw Jinghpaw sai re ai. Mahkawn ndai gaw, anhte hpe e kam ai zingdum shangun ai mahkawn re ai. Anhte myit masin hpe shabawn let, ndai mahkawn hpe rau sha jawm shawn ga. Anhte a myit kraw lata kaw e, anhte myu sha ni a matu anhte akyu hpyi ya ga, anhte a matu shawng lam kaw e jan gasat ya ai, anhte share shaga ni a matu anhte akyu hpyi ya ga, anhte a matu yu dap jam jau hkrum nna, galaw sai grau hkrum nga ai, anhte tsin-yam myu sha ni a matu anhte akyu hpyi ya ga. hpa mi bai, mungga de shajang sa na matu, anhte a myit masin hpe hkyen lajang ga. Ru yak jam jau hkrum ai amyu ya anhte rai nga ga ai, tsin-yam tsindam hkrum ai amyu ya anhte rai ga ai, anhte hkrap nga ga ai, anhte yawn madai nga ga ai, anhte nsen hpe Madu pyi hkap la ya mi, na ya mi. Anhte gade ram wa mi, anhte ru yak jam jau hkrum ai rai timung, nang gaw Karai rai ndai, nang gaw anhte shingbyi nga ga ai, nang gaw anhte shajang sa wa nga ga ai, anhte hpe hkum kabai da e. Anhte tsin-yam tsindam gade ram mi hkrum hkra rai timung, nang gaw anhte kamsham nga ga ai majaw, anhte hpa mung anhte n hkrit ga ai, anhte n-gun nang rai nga ndai, nang gaw manoi manat let anhte shajang sa wa na ga ai. Sade mung hkawn hte rau sha Madu kaw e shajang sa wa ga. Let the ocean rise and thunder roll. I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. I rest my soul. I rest my soul. In Christ alone. In Christ alone. Know His love. In quietness and trust, when the ocean rise and thunder roll, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still and know you are God. Anhte a myit masin grau lai wa mahkra, anhte a n-gun atsam mahkra, dai Karai Kasang hpa hte shajang sa wa ga. Madu lam woi-yam sha hte anhte awng dang ai, n-gun lam hte anhte hkawm lu na re ai. Anhte gade ram wa mi yak jam jau hkrum ai hte mung, Madu gaw anhte hpe kabai da ai. Shi a matsun maroi hte maren anhte hkawm sa wa ga. Hide me now, I cry your wings. Cover me. Ya, kalang mi, sara lata da ai, Chyum laika hpe arau hti na re. Program laika gaw rai na re, matut maroi, sara kaba, Reverend Jam Hta du sat na ni hpe. Kamshi hkungga hpe nawng na myit sara kaba hpe sa shi. Karai Kasang e, hpan Madu Karai Kasang hpe chye chyang let nawku daw jau lu ga ai majaw kabu ai law. Wa e, dai ni chye pra ban sa ai shani hta e, tinang a kyin dut la ai magam amu ni hpe tawn da nna, Karai Kasang Wa hpe e tsawra let du sa nga ai, kamsham ai sagu hpung sha ni, Madu a matu hkawn laksan htam shi hpe lajang nna, kahkyin let e, ya ndai ahkying aten daw hta e, Wa a ta hta akyu hpyi ap nawng ai law. Wa Karai Kasang e, ndai Madu anhte hpe e, hkang da ai ga shaka hte maren, Madu hpe e nawng jau ai hkungga hpe hkap la ya rit law. Wa shaman ya mi, Wa jai lang mi, akyu hpyi ai. Karai Kasang e, shing rai na, htam shi hkungga kaw na sak nawng ya nga ai sagu hpung ni, hku nhku shagu a shata hta, Karai Wa chyeju jahpring ya mi. Karai Kasang e, anhte htam shi hkungga gaw makam masham a asi langai mi rai nga ai hte maren, anhte yawng gaw htam shi hpe tengman ai hku na nan lu jaw ai ni mung matut na shabyin ya mi. Jaw ya nga ai ni hpe chyeju jahpring ya mi. Madu a mungga nga ai hte maren, lamu hkawat chyinghka hpaw nna, n hpaw n ya, n daw n hta re chyeju jaw bang ya nga ai ni, yawng a ntsa hta e shaman ya mi ga, ngu nna, anhte hpe e galoi mung chyeju wunli ningnan ningnan hte shaman ya nna, bau sin nga ai Yesu Hkristu daw a mying ningsang hta ndai htam shi hkungga hpe ap nawng akyu hpyi ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai. Ya dai na sara kaba lata da Chyum laika hpe arau hti na, matut maroi sara kaba hku na dai ni na, machyu jung ai mungga, machyu jung ai magam nga hpe, ga baw hte anhte hpe mungga hte hkum sa na dai ni, yawng rau chyawm shaga. Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika a mungga, 12, Yawng e pyaw nga mu ga. Dai ni, KBC mung lu kaba gaw gade lang rai sai nga, n hti jang, ngai gaw ya ndalang gaw lahkawng lang ang ai hku re ai. Dai ma sai, January hta e galang mi ndai gaw e, galang mi, Karai Kasang mungga hkaw mi gaw tsun hkrum lu ai. Aya anhte aten gaw 13 htum mat sai. Rai yang gaw, 13 chyen htum hta aya gaw, ai chyen mi ram dang aten gaw, du ai hku gaw ang ai. Anhte kamsham ai nu wa hpung masha ni hpe yu dat yu ai shaloi gaw, mana maka, je je ja ja i, ning rai nga, rai nga hpe yu yu rai n-gun lu ai. Moi na langai mi gaw, Chyum laika lang, notebook lang, taw let rai sa ai. Rai na shi gaw ndai grau na gaw, sara manam ni sa shaloi gaw, hpa baw Chyum laika langai tsun ai, kang hkawk gala hti, notebook kawk ga, bai madat, bai ka, n shu n shang rai na, anhte mu, sara manam rai ya let rai na. Tinang a hpung hkra ni tara hkaw yang gaw, yup nga. Yup nga ai hta he she yup yaw hpa su la ra ai. Rai gaw, kalang sha ndai hkawng lang sha ndai naw hkyau wa na mana ni gaw tsun na, ga nang gaw naw hkyau la. Nang manam sara ni sa gaw, dan de se hte ja ja nang ga hte ga la, anhte sara ni hkaw a gaw nang galam ndai zawn n re nang, yup chyu yup nga dai, naw hkyau nang gaw. Sara gaw tsun ai hta, manam sara ni shaga ga atsawm madat ra, shut na hpe tsun. Atsawm madat ra, hkaw shut yang anhte hpung n mai. Anhte sara ni hkaw mai garai sa gaw, n shut ai. Dai majaw, amyu sha mai yup ai. Dai hku mu ai, sai. Dai majaw gaw, nanhte gaw, dai hku, sara manam a majaw, jet jet ja ja gaw, n re sha gaw, dai nga ai, mu hpe mu ai, dai mu ai. Aten gaw hkying masum htum wa sai, rai jang gaw, mungga langai hpe ngai galoi mung dum ai. Nang gaw mung moi ya, moi ya, na lang tsun sai. Karai Kasang mungga hpe ya ndai a lu tara langai mi htet ai. Karai Kasang mungga hpe kadung dap hkaw tsun lu wa gaw a lu ai. Kadung rai nme law, shi hpang e rai shaga hkrum na ra ai. Nga ai mung gaw mungga mangai i, dum ai. Dum yu ai gaw, lama na mungga hkaw galu wa yang mung, dum ai re, ngu nna. Chye na lam du rai nga. Chyeju kaba sai, dai ni gaw, anhte Karai Kasang mungga hkaw mi hpe ngai grai gwi galam mung sai, sara kaba mung gwi jaw sai. Ai na ya, nambat langai hku na gaw, sara kaba, hkungga matsun mat wa Omaha kaw na, ndai Mene Paula Hansen ni a lukwa hpe anhte wa du, wa da sai ya hte, akyu hpyi da sai. Grai n-gun lu ai, teng ai, grai tsawm hkra galaw da ai. A mangoi re re, i, kawng ntsa gaw e, grai tsawm hkra galaw da ai, hkawk lang gaw re ai, dai gaw, grai jaw ai hkra kaba hku na gaw jaw ai, n rai sai, bai na hkra kaba ni hku na gaw ya anhte, America de du ai wa she na ndai, anhte a American Baptist Church, ABC hte hkra kaba ni, tsawm hkra matut da ai, ndai gaw anhte matu grai kaja ai. Dai ni, mi sha, ABC mung lu ba tsun ai ndai rai nga, ABC hte wa matut da, dai ni anhte Jinghpaw ni issue hpe, mana maka n-gun dat na Congress hte kanawng nga ai ABC re. Anhte KBC na statement hpe kaba gaw shakap taw lu. KBC shapraw statement hpe, dai hpe refer galaw na, mana maka shakut nga ai, ndai gaw ya. America kaw nga nga law law wa, ABC hte n-ga matut ai. Yu mi hpa yu nya rawng nga grai tsun ma ai, ndai hkra kaba hkungga ni gaw, America kaw rai. Anhte ngu na sa sa ginjaw, anhte hpe sa sa dat ya ai, dai ni hpe tsawm ai na matut na sa wa nga lam re, ngu na tsun yu hku re ai. Rai jang gaw, anhte a dai ni na ga hpe e ngai maju jung ai magam ngu na, bawng mi n-gun jaw mayu ai lam re ai. Anhte shinggyim masha ni a manu gaw, gara kaw maju jung ai hta hkan na pru wa ai. Anhte myu mungga gaw, Myen ni Buddha hpara hpe naw ai ni grai galaw ai. Shanhte a maju jung na, tawn da ai gaw shanhte a hpara gaw rai. Shanhte hpara nga timung e, shanhte hpara hpe shanhte ma atsawm n kam ai, asan sha re. Atsawm n kam ai, dai majaw gaw, kam na mung ai n nga nga, ai n te sha nga ai. Rai yang gaw, hpa baw hpe de du mat wa ta, shanhte a maju jung ai shara gaw, nat de i, Beijing de, dai rai nga. Dai majaw gaw, ndai, anhte a lai wa sai Myen shata hta e Shawng Daw Ginjaw kaw na ni Myitkyina kaw e wa sa na, wa mu bawng nam du, du wa gun bawng ni sa jen hta e anhte kaw na kabu gara hkap taw hkalum la ai, ngai hpe akyu hpyi shangun ai. Ngai hpa baw hpyi ai ta ngu she i, ndai hpunau ni, anhte hte bawng ban na, tingtsin kaw na dat dat ai ni, awu asin matsat shabak re ai ni, gun sa wa ai ni, mahkra hpe shanhte hpang de bai nhtang wa mu ga, bai atsawm sha shabawn ya e. Bai hkap la lu la na masai ngai dai u ga. Ngai akyu hpyi ai, ngai pyi naw gaw, masha ni htawk lan de na, hpa da na da, grai hkum mare kaw na, grai shayawm na hpyi ai. Dai hpe grai mau law nga ai. Akyu hpyi ai, namying hku tsun ai. အဲ့ဒီ ဒုတိယဥက္ကဋ္ဌ ဆုတောင်းတာ ပြင်းထန်လွန်းတယ်။ ငါက ပြင်းထန်နေပြီ grai shayaw mai. Shanhte gaw ndai hta machyu chyu ai majaw gaw, shanhte a myit masin gaw, nat e, hpara e, dai ni du hkra, ahkyak yang gaw hpara nga tim, galaw wa gaw nat hte. Shanhte dai re ai majaw gaw, shanhte a asak hkrung lam na ndai hku sha e, galoi mung machyu chyu nna, ngang ngang kam kam sa wa lam hta galoi mung nga anhte chye ai. Gawde hta nnan ni manang maga kaba ai, nnan ni grai ngan e hpang ai, Myen mung hta na masa lam hpang ai gaw, mung lu sha mat wa sai. Dai gaw hpa baw de bung ai, shanhte lata hte galaw ai, hpara gawng hte bung ai. Nnan na gaw na si ma tun ga Myen mung hta, ai shu bung manang maga kaba, na maga, na maga, na maga. Dai shanhte naw ai hte, dai hte maren sha re, hpang ai gaw, yawng mat sai, yawng mat sai. Dai ni anhte amyu sha ni, dai ni anhte amyu sha ni, Japan kaw nga nga ai ni grau na gaw, Japan hte Jinghpaw gaw, ndai opposite rai sai. Opposite ngu gaw, hpa opposite rai ta ngu sai, makam lam hta. Ya hte, anhte myit su ni hte hkrum ai. Japan gaw, tsa lam shadang lam langai, 1% sha Hkristan ni, dai hku nga. Anhte Jinghpaw gaw, tsa lam shadang 99 gaw Hkristan ni. Ye, gai. Kadai ram shai. Dai majaw gaw, mungkan hta e tsa lam shadang 99 Hkristan tai ai ngu gaw, mungkan ting hta Jinghpaw hta rai na n nga ai. Gai. Dai gaw lawm ai wa re lu anhte. Dai gaw lu lawm ai. Myi sha ndai mahkawn kaw na gaw lawm ai. Hkra hpa ma tsun ai, 15 chying na htum gaw na jaw ai. Hkra hpa ni hpaji chye atsawm sha ndai hpe gawn da ai. Dai hpe anhte amyu sha ni, dai ten hta na amyu sha ni, anhte ni gaw 50 ni hta htum mat wa ai rai sai nna, myit ru de nga taw nga ai hkum shadu, pyaw de hte, pyaw de hte htum mat wa, ana hte pyaw de htum mat wa, ma shangai ai, ma bya shangai ai, ting hpa zawn naw, hpa baw de bung ai ta ngu she, kani ya ni, kani ya ni gaw, angwi ngwi sha ni htum si mat wa. Myit ru na shi e hkum shadu ga ya. Lasi de pyaw de hte si mat wa. Anhte mung de hte maren ai. Myit ru na hkum shadu. Ye. Pyaw de a de hte htum ma maw. Dai gaw anhte sa sat hkrai sha ai. Myi sha hkra ba su. Hkra ba wa Hanson. Anhte gaw, moi gaw, mama ni hpe gaw, sara kaba jan ni hpe gaw, mying chye let mama sha ngu gaw. Anhte Minneapolis kaw e, sara kaba Ola Hanson hpe dat dat ya ai. Ndai, Bethlehem Baptist Church kaw e wa du yang she e, du sha na mying chye ni ya, sara kaba. Ndai ram mi na anhte hpe e, sat sat. Anhte gaw mau hpa langai law, Karai Kasang nan nan lata la ai. Hpa majaw, Jinghpaw ni gaw Hkristan shang ai, grai hpang hkrat ai. Anhte gaw Hkristan shang ai, grai hpang hkrat ai. Myen mung a sasana labau hpe i nhtang yu mat wa yu shaloi, ya Myen ni lahkawng hta hpring sai. Kayin, Mon, Yahkai naw lawm ai yaw a le. Kaga ni, Sam. Oh, anhte hte grai jau sai. Anhte gaw sasana shang ai gaw, nambat jahku 15 de hte rai. Grai hpang hkrat ai anhte gaw sha. Rai timung, Karai Kasang gaw, pangle hku na sa re yang, pra le mani ni hpe shawng naw chyam yu hku ang ai. Mi ni hpe shawng chyam yu i. Mi tsun ai tsun ai, mi maju jung na lam n nga ai. N nga ai. Dai majaw Sam, Kayin, galaw yu ai. Rai timung, dai ni Myen mungdan kata hta, hpang jahtum ngu na maga, anhte hpang gaw hkang re, sha sha sha. Dai ni anhte amyu sha ni gaw, 99 byin mat wa ai, ndai gaw, Karai Kasang nan nan san san lata la ai, amyu nan nan re ai, ngu hpe e, ndai gaw e, mu lu ai hku re. Anhte 95 ning na, anhte a ndai Jaw poi kaw mung. 1 Petru daw kaba 2, kaji 9 hte 10 hta e, nanhte chyawm gaw nsin kaw na shi a mauhpa nhtoi hte nanhte hpe shaga la ai wa a dan hkrung ai magam bungli hpe shabrawng dat myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam kajawng amyu, chyoi pra ai amyu baw hte hte Karai Kasang lahku la ai masha ni rai nga myit dai. Anhte Israel ni n rai, anhte re, anhte amyu sha ni, Jinghpaw Wunpawng amyu sha tai lu hpe dai ni gumrawng na lam, gumrawng na, gumrawng na, arawng la na, rai dum na nga na matu n re. Karai Kasang ra sharawng ai na hpa baw re, Karai Kasang hpa baw shangun nga ai, ndai hpe anhte langai hpe asaw sha nga ra ai. Ngai gaw anhte Wunpawng amyu sha ni hpe myit n hkrum ai hku na gaw, nau gaw n hkap la. Anhte myit hkrum ai, myit hkrum ai. Ngai gaw dai hku hkap la. Kaji kajaw hta yawng mayawng chyawm gaw, rai hpe rai na. Hkai pyep wunawng zawn ngai mi sa de yawng nawng nawng gaw, rai hpe rai nga le i. Hkai pyep gaw ngai mi pyep pyep nga hte gaw, yawng hkan na hte rai hpe rai. Hpa lu sha nga nga, n nga nga, gaw dung hte hpa n nga na yawng bai nhtang wa i. Anhte gaw dadam ma gaw n rai, n rai, rai timung, rai timung, ahkyak sai nga gaw yawng hpru re lu, Jinghpaw gaw. Yawng hpru re. Ngai gaw kam ai. Ngai gaw kam ai. Ya masha ni, anhte hpe yu na kasi la nga, Kachin ni gaw chyi wa, kai, nga lu. Dai majaw anhte langai hkrai hkawm ai gaw, loi mung ndai, i, anya shara de, n rai hkawm ai gaw nga, Kachin ni gaw chyi wa, ngu ai gaw le, a, shi wa ngai hkawm ai hkawm nga, i nga. Buhpun gaw ramma ni mung, buhpun gaw buhpun ai hkawm na hkra, i, hkra, ndai gaw. Ndai gaw, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai, myit shangai shi mat wa, ndai. Anhte hpe, anhte a matu, ade ai mungga re. Mungga re. Anhte a Wunpawng myu sha ni kaw na, ngai gaw KBC a ningbaw ngai mi re ai majaw, KBC a lam chyi mi, chyeju hte tsun mayu ai. Anhte KBC mungga, Jinghpaw mungga gaw e, Karai Kasang gaw mana maka ni e hkum madun ai, lahkawng lang, langai masum ning sum ja prat re, mauhpa re ndai, anhte lawm ai, Sara Sumsum ni anhte lawm ai, Sara Sumsum ni jahta ai, mau ai hta shi mung, mau ai. Shanhte pya sat pya na mahka shada da ga law na, dingse mung, hkyi mung, kai mung, hkaw mung, jashut mung, hkawn ting mung, rai na naw nga ai. Ngai myit malai sai ngu da. Anhte lading ngu, ladeng ngu hte, ndai, ladeng ngu hte naw taw ngu wa, shinggan gaw anyung hkat ai. Pya sat pya bawng taw, hkyu hkat wa, hpawt kang kang la gaw. Yup ti grai nga ai ngu na ni. Yup ti nga nga ai taw, nang ngai ni wa se, Tsawmari hte chye na re, myit malai. Dai ten na lang hta e, anhte amyu sha ni hpe Karai Kasang hpung na nga ni, grai ni ai. Dai ten hta e amyu sha ni ram ram san mat wa, siding lu ai ni, chyaru lu ai ni, mana maka san mat wa ai. Anhte galaw n re, anhte masum ning sum hpa tara hkaw chyip she jat gaw, majoi mi kanaw she hkawm ai hte re gaw, i, tara hkaw ai, kara kaw mung hkaw ai, hpa san hkaw ni hkam grai gwi ai, mi hpa kaw mung hkaw, anhte hpa kaw mung sa hkan hkaw hkam ai, anhte hkaw gaw, anya shara ai masha ni madat yang gaw, i, Rai timung, wora, hkaw gaw naw n kaja ra hku rai nga, ahkyak gaw chye pra u ni Karai Kasang hpung ni gaw, moi la langai mi mung, Myen hpung manam ga, tara hkaw mi na, tara hkaw ai. Tara hkaw Yesu Hkristu a lam manam ga, hkrit ai lam ni hkaw hkaw mi, Karai Kasang a lam tsun mi, anu gaw Yesu, မိတ်ဆွေတို့၊ သခင်ယေရှုဆိုတာ လွယ်တာမဟုတ်ဘူး။ သူ့အဖေဆို ပိုဆိုး။ Chye na da e. Chye na da. Anhte dai hta gaw n n ga ai, Karai Kasang shangun ai hte, ya ndai lang na, lahkawng ning na majan, mauhpa re, mauhpa re, hkrai mauhpa re, anhte gaw shawng lam hte, hkan hkawm re, kaja sha wa. Manang na ni hpe yu ai mung n-gun lu na zawn n htat ai, anhte. Aga, masin se mya mya nga ai. Lung wa kaw sit chyawm masum hpaw re ta, marai hte na, matsa tsa ram re ta. Shawng lam hte anhte du yang, tup hpung hte wa du, ga hkru gaw, akyu hpyi, gaduk hkan akyu hpyi ga hkan e, gaduk hkru. Gai hte ram marai hte, marai mung nga wa re. Nga shi ma e kasi kasi nga. A ta nga ne hpe hkap ai da. A nga hte hpe hte hkru. I. Sanat hpe yaw buk padi hte hkyit ai ma. A rai timung e, n rai nga ai. Karai Kasang ni ai. Dai gaw hpa ta? Dai ni na moi masum ning tsun na prat hta e, dinghku shagu yup hpyi hpyi, masum masum sa nga lawm ai. Ndai lang na lang hta, maigan hte nga Japan, America, shara n-gup nga nga ni, kai, dang de, hpung matup mawa, hpung matup akyu hpyi, gade hte hpyi ngu ai. Sara lam yen gaw mau ai da, shanhte a gas ni AG galoi gale mat ai. Nang nga wa hku rai nga i? Nang gaw AG lai wa ni, mau hku rai nga. AG sum hkra. Hpyi ai. Lamu du hkra hpyi sai. Dai majaw gaw, dai na ndai lang hta, anhte a share ninghkring ni, hpa n byin tim, machye mai ahkrup dat tim, Karai Kasang gaw bungli galaw nga, ndai hte, myit bung ndai ten hta anhte gaw hkrum hkrit ai hte, mana maka shakawn langai mi sha tai mat ai, gindai langai sha tai mat ai, ndai gaw ashun dai jang htaw yawng hkra ai gindai langai sha tai mat ai, i? Dai hku byin ai re. Anhte shabyin da ai gaw n re ndai gaw. Anhte shabyin da ai gaw n re. Ndai majan hta, akyu mana n-ga, hpyi hka ngu gaw tsun ai, rai timung e, ndai daram nga ai na byin wa na ma, kadai ta ai. Rai timung, ndai gaw, shabyin ai wa nan hkra, shabyin na galaw nga ai bungli re. Dai hpe mu ai. Dai yang e, dai ni anhte wa, mana maka anhte a, anhte hpe e, sasana galaw ai, sara kaba ni, anhte a kaji kawoi ni hpe, mana maka makam masham hta rai na e, jinghkrit hpe kabai kau nna, woi tawn wa ai. Ndai hkinghkawng, ndai makam hta dai ni anhte gaw, mana maka, machyu jum ra ai. Machyu jum ra ai. Anhte machyu jum ai shara mung, machyu jum ra ai hte maren, shara mung jaw ra ai. Machyu jum ai shara n jaw yang ma, anhte gaw shut wa ai. Shut wa ai. Ngai ga mi, ya ndai hpyen yen aten hta pyaw gaw, sara sa mu ni, anhte gaw, Myitkyina kaw na Yangon sa yang, Myitkyina hte Mandalay gaw nbung ni jawn ai, Mandalay hte Yangon gaw mawdaw jawn ai. Myitkyina kaw na Yangon de rang nbung ni manu nau ma na, Myitkyina hte Mandalay mi hta wa mahtang gaw, lahkawng ya hkaw jan jan jawn ra ai. Grai gaw lu jawn na gaw re wa dai. Yup mung n mai hpa n mai, katsap ni katsap na. Hkaw re kaw na, anhte sara ma langai mi, boarding di mat ai la, nau katsap da le. Mau hpa mi hta re re dai wa. Sara ma langai mi gaw, mi hta ntsa gaw, sara manang langai mi hte du nna, kai, galoi mung n hkrum yu manang ai hte hkrum nna, shagrap da nga wa, kaning di n mai. Kaja nga i gaw, da wa n hkrum hkraw taw e. Dai re majaw gaw, anhte hte nbung ni jawn ai. Mandalay du jang gaw, anhte mi mawdaw bai jawn ai. Ngai ga mi, mi hta hte yu wa ai. Re shaloi, ndai Myanmar Dagau ngu kaw na, company kaw na, myit su hkwa re ai, ngai, grau dum, shaka, shaka, shaka rai wa ai. Nang, muhkawng e sha le bai du wa ai. Re shaloi gaw ngai langai mi sa san hkrup sai, hpa baw san ai ta mu se. Wora hkauna pa hkan na makau, hkauna pa ni, su ting nga, dai makau hkan e, ndai ra ra san ai ndai, ashe ju hpun ni nga, ra hpe e, seng kaw na galaw majaw shanhte grai arai byin na, sia ara shin lu maya. Hpa re ta ngu hte, Jinghpaw ndaram ai sha ni, ru wa, pe hkun jan ai ta? Hkaw, dai majaw gaw, pe hkun jan na htu timung e ta, ru yawng la kau lu yang she, dang ai ta? Ru matu naw wa jang, lu hkra naw lu wa ta? Dai majaw, manai lu, e le, machyu chyum da shara wa hkrak mana maga rai jang gaw, n htawt ai. I, dai ni anhte makam, dai ni anhte makam, ya, hpyen tsinyam hkrum nga ai ten, anhte a ndai tsinyam hkrum ai ni hpe makam amyu myu nga ni hpe, ndai maga de makam amyu myu, anhte Htai kaw hte Bangkok kaw ai lam jaw, Sara Ja Kun gaw i, Shan sara theology nga i, grai shan sara theology, grai shan sa ai dai rai yang gaw, hkalup mung galang hkam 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 ngut ai gaw, hkam sa jang, Mormon hte gaw kaga ga rai nga i, Mormon gaw ndai hpa mung hkam, yan na hpa yang bai hkam ya i ga. Wora ni gaw hkam sa ni gaw, galang mi hkam ngut ai kaw gaw, ngut sai hpa wa mi galaw law, ga yak sai gaw, grai hkam sa ta i, hpa hkan gaw n ra. Anyway, anhte machyu chyum ai shara ni, anhte shara ai, shai ma jang gaw, dai ni anhte a sa wa na lam hkrun lam gaw, n hkrak ai, n hkrak ai. Shai mat wa. Anhte gaw makam hta e, anhte gaw hkum dingnung hte sa wa gaw anhte manu sha e matu kaja dik re, manu dik re, manu dan dik re. Anhte ji woi ji wa ni hpe teng mana maga, jaw masat shaning kaw na, shaning manga, shaning na, anhte Holistic Mission hte seng ai ga gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga jang, Hkristu ngu gaw hte lam shagu hta ngu ai ndai, ndai wa, jahkrat da lu ai ga gaw ndai gaw, dai ni anhte amyu manam ga n-gun re. Ndai gaw anhte machyu htum da, hkum dingnung sasana gaw machyu htum da, ji woi ji nu wa ni a hkinhtawng gaw anhte gaw machyu htum da. Ndai hku na anhte gaw machyu sa ra ai re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe lata la ai, shaga la ai ngu hta e. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe hkra ya n ra, anhte hpe hkra ya n ra. Hpa hpe ngai mu ta ngu she, 1 Samuela laika daw ba 15 hta rawng ai. Hkawhkam Shawlu gaw shi hpe shi a pyaw sha nga nga ai. Hkawhkam gaw pyaw sha nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw hkawhkam Shawlu hpe majan gasat shangun ai. Hpa majaw gasat na ta? Byin ai mabat sai gaw, htaw, Egutu mung kaw na Israela amyu masha ni Hkanan mung de wa ai hkrun lam kaw na, ya nang Hkanan mung pyi shang na hkawhkam pyi chye sai. Rai timung, Karai Kasang gaw matsing da ai, htaw na hkrun lam kaw, nye a amyu masha ni hpe Amalek masha ni ndai kaw e hkap gasat ai, ndai kaw tsun ai. Egutu mung na pru wa ai shaloi, Amalek masha ni hkap hpya ai amu hpe ngai matsing da nngai. Karai Kasang yaw, anhte kam ai Karai Kasang, matai htang ya yaw, anhte gaw n htang ra. N mu she byin sai hpe dai. Na mara dingsa alu nan se dai nga lu Karai Kasang. Dai moi Egutu mung kaw na hpe pru wa le na, na hkawhkam ni rai sai. Hpa baw rai sat na moi. Anhte myu ni i, wa wa hpe, Amalek masha ni hkap hpya ya, ngai matsing da ai, dai majaw rawt, ga sat ai ni hpe i, ga, dai hku rai nga, gade maga ai ngu ai, gade maga ai anhte hpe, dai ni anhte hpe Karai Kasang maga ai, anhte majan ai sha rai na sha sha ai, ai sha rai na sha ai. Dai majaw gaw, dai ni, Ningpawt Ninghpa laika daw kaba 12, kaji 3 ndai hpe sha ngai tsun da ai, hpungdim dat wa na re ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpa daw kaba 12 gaw, Karai Kasang Abraham hpe shi amyu lata la nna, shi amyu shatai nna, shaman chyeju jaw ai ga, shaman chyeju jaw ai ga. Dai majaw gaw, nang hpe daw kaji 3 hta e, nang hpe shaman ya wa hpe ngai shaman ya. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe, karum ai wa hpe, Karai Kasang shaman chyeju jaw ai. Dai hku re ai. Dai majaw hti na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na, na a marang e ga ntsa amyu baw shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai. Anhte a marang e, dai majaw gaw, anhte hpe zingri zingrat di wa hpe Karai Kasang zingri zingrat di na, chye chye ai. Hpa majaw anhte gaw chosen people, Israel hkren hte, mungkan hta e tsa lam shadang daram re Hkristan dai wa anhte ni. Dai majaw gaw, dai ni anhte a ing re ai Japan mungga hte du ai. Magam ni hte anhte amyu sha ni, nye myiprwi hte, jam jau jam kau hte rai nga. Hpa zawn tsun na, anhte gaw America de pru wa na shaloi, Yangon kaw du na nhpung ni pa de sa wa na shani hta, message sha. Nhka ga kaw na ni, nawku ten hta e, nhka ga de sa na bai wa ni, anhte hpang hpe shiga shana. Nawku woi kaw akyu woi hpyi nga ninglen, palawng matu hte myiprwi kachut nga ma ai. Anhte gaw America de sa na she maw ai. Shawoi hkam ya an du sai. I, an du sai. Nalang nalang, America de sa na nga timung, grai myit hta e, dun let e, hkawm ai. I, anhte hpe ning re zingri zingrat ai. Dai gaw Karai Kasang lamik kumla madun ai. Lamik kumla madun ai, dai gaw jaw ai. Jaw ai. Rai timung, dai hpe hpyen ni yawng ginhpying kau ai. Kachyi mi n shaga shangun ai. Rai timung e, dai kaw na hpyen la ni mahtang gaw, hpyen la ngu chye hte maren sha e, byin ai gaw yawng mayawng gaw, malawng mala tsun sai gaw, hpang gaw tsun sai gaw, sara ma ni hpe gyit da ai, ngai kawng si sai, hpung sha ni hpe nawku jawng gaw sharawn da ai, zingri da ai, shat n jaw sha ai, shawng gaw hpung hparan hpe gyit da ai, shi na wudang mu ai, da hpyen la ni. Wudang mu ai hta yaw, hpyen du wa hpe san ai, hpyen du wa mu ai. Hpang hpa hpyen du, hpang hpa ndai hpung sha ni hpe san ai. Nanhte wudang bum ndai wa rai nga ai, n nga ai. Akyu hpyi bum nga ai, n nga ai. Kalang na dai hkaw ram ma hpe da ai, dai shi hkaw na re. Dai hpe hpyen la ni gaw hpung sha ni hpe tsun, nanhte na gaw mana anhte hpe tsun ai. Anhte hpyen du wa gaw, ndai hpe matut tsun ai wa hpe, si ari pat kau sai. Rai timung, tengman ai lam gaw shawng hkrum mat sai. Hpa mai she pat teng mai hkyak ai, de pat teng mai hkyak ai. Na hkrum mat sai gaw, rawng mat sai gaw. Tengman ai lam n mai shating da ai, n mai hkang da ai, n mai tek da ai. Tengman ai lam gaw rawng sai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, anhte tengman ai lam hta anhte madu ra, anhte makam hta ngang ngang tang tang tsap ga, mi sha hti mu ai. Aw htawt, nga htawt re ai ni matu hpa nan akyu n nga ai da. Tinang a kamsham maju jum nga gaw, jahtum du hkra maju jum let, tsap nga ga. Hkye hkrang la ai gaw, gara de htawt jang hte mung n nga, sumsing lamu mung n nga ai, hkye hkrang la ai lam mung n nga ai. Dai hpe shinggyim masha ni n-gun nna, wora de sa htawt yu, wora de sa htawt yu, e, hpa lachyum n ru ai. Ngang ngang kang kang anhte tsap nga yang, dai Madu hta anhte gaw gaichyin ai ni tai na ri? Dai majaw gaw, dai ni, anhte myen mung nan hta, ngang ngang kang kang gaw n tsap da ai, marai langai sha gaw de nawku hpung ni rai nga. Rai nga. Langai sha gaw de nawku hpung ni rai nga. Yangon kaw nga ni grai chye ai. Anhte Jinghpaw hpung kaw nga ai, Hpakan ni grai chye ai. Sunpra hpung ni dai ni n lu ai, Hpakan ni grai lu na nga. Putao de n sa ai, Hpakan de grai yen ai. Kaw Jamo de yen ai. Marai langai sha chye, nawku hpung rai nga. Wa Myen Shu, i, Rambu, galaw ni, rai nga. Rai timung, n grin ai, n grin ai, n grin ai. Tsawra nu ai, n grin ai. Nau tsun yang gaw, n kaja sai, masha kaw hkra wa, i, n grin ai, dai hte tsun na. Dai majaw, uhkum uhpawk hte ngu na anhte ji woi ji wa ni, jung da ai kaw, shalun da ai mahkrun hta, lung de anhte teng sha, anhte a amyu sha ni a ningja, ning re ai Japan mungdan hta Yesu Hkristu a kabu gara shiga sasana, anhte hkaw let e, shachyam let, shabra let e, grau grau na, ngang ngang kang kang re ai hku na, chyeju hta e, anhte marang hta pyi masha ni chyeju lu la ai hku re ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra anhte jau shut ga, ngu na tara mi hta shawng yu re yaw. Dai majaw gaw, dai ni anhte utu sha ni Karai Kasang mung hkam la na la ni mahkra, Karai Kasang kaw na chyeju n-gaw n-gaw nnan lu la ai hte e, grau nna chyeju hpe rai ring chyi ting, hpung ningkan na galu kaba hpung hkawn sa wa di tai wa manu ga law. Anhte hpe ju hkrung ai makta ngu ai ga baw hte mungga hkum tsun shalai ya shawng wa hpe grai chyeju dum sai ni. Ya dai hta anhte hkawn sa wa shawa hpe nga ai. Anhte hpe tsawra ai hte, kaja de woi wa nga ai, Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni, Madu a hkyep hkra san seng ai laban nhtoi hta, anhte nang Madu hpe rau sha hkrum tsup nna, nawku daw jau lu ai chyeju shakawn ga ai. Anhte galaw ra ai magam bungli ni, anhte galaw mayu ai magam bungli ni lai n du ai, magam yi ngam law law hpe tawn kau da nna, dai ahkying aten hpe na Madu a man e anhte a lu bang ga ai. Ndai shara de du sa nna, anhte ni masin hkungga hpe man asak jaw ai sha n-ga, ya ndai ahkying aten hta gaw, anhte a ja gumhpraw ni hpe rau sha kahkyin la nna, nang Madu hpang de la sa ga ai law. Madu Karai Kasang e, ndai anhte bang dat ai galu gumhpraw gaw, mukdawng mung nga hte nga hkyep lahkawng sha rai na re. Rai timung, nang Madu Yesu Hkristu gaw dai hpe la nna, hkyep malep ai hte, masha mun mi hkru hkru kat kat sha lu sha nna, kabrat mat wa ai, hkrat mat wa ai, angu anga mung mung 12 naw nang nga ai. Dai zawn e, mauhpa hpe nang Madu galaw ndai. Nang Madu a chyoi pra ai myi man hpe dai ni anhte n mu lu mat saga rai timung, nang Madu a atsam marai, nang Madu shaman chyeju, shalaw jahtam ai chyeju hpe dai ni nawk grin nga ai. Nanhte tsawra myit hte, hkungga ai myit hte, grai hkrit kaya agam let, ndai dingnyang de la sa ai alu ni hpe, nang Madu chyoi pra tawn hkungwi de nang Madu shalun la rit, shalun la nna, shalaw jahtam ya rit. 30, 60, 90, 100 law htam, chyeju jaw ya mi ga. Anhte nang Madu hpe kamsham let tsawra let, shawang myit hpring kabrat let sak jaw ai shayi shadang sha ni langai hte langai a ntsa, nang Madu gaw gat hkai hte maren dan la shangun na nngai, ngu ai ga sadi tawn da ai hte maren, dan la na chyeju jaw ya rit. Anin karin ai chyoi jang hte nanhte hpe mahtang jaw na nngai, nga na na ga sadi nga ai hte maren, nang gaw anhte a gawm hpe kabrat shangun ai, jahpring ya sha maren kabrat shangun ai Madu re hpe anhte kam let, ndai shawang alu hpe anhte sak jaw ga yang, hkap la na shaman ya mi, ngu nna, anhte hpe tsawra ai hte lu malu sak jaw kau ya ai, asak hpe pyi ap nawng kau ya ai Madu Yesu Hkristu a mying san hta hpyi nem ap nawng ga ai, Wa Karai Kasang ni. Amen. Chyeju kaba sai aten hta, November shata hta, hpyi ya na matu, Sara kaba Reverend Doctor Wan Seng Hkawm hpe sa shada na. Anhte November shata hta e shangai nhtoi Happy Birthday ang ai wa ni, tinang a hkya ai, sa hkrum ai, sa lawk chyeju shakawn hta law nna sa shaga nga ai. Anhte November shata hta gaw, anhte Karai Kasang hkrum ai mungga, ga shagawp masum, kaji 6 kaw na 10, Happy Birthday, labang ai, hpung zit, ya na. Na a sutgan hte shawng ai ntsin ai si yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring jat wa nna, na a tsabyi htumrit ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Jinghpaw Wunpawng Hkristian Simsa nawku Hpung kaw na ndai mungga hte anhte Happy Birthday kaw na, Madu Karai Kasang chyeju shakawn ai hte, shakram hkrum na ga law, ya ga, anhte hpyi hpyi ga. Tsaw htum ai, hpa Madu Karai Kasang Wa e, Wa a mying nsang chye hkra, galai kaba a htum nga ai law. Wa Karai Kasang chyeju hpe ndang tsun hkra shakawn nga ga ai law. Anhte myit hpaji lu la lu na matu, anhte nhtoi ni hpe chye hti lu na sharin ya mi, nga Madu hkrum ai mungga hte maren, 2013 ning, kabu gara chyeju dum shakawn ging ai chyeju kumhpa ni hpe myi du ai shata November shata hta e, shangai nhtoi ladu hkrum ai chyeju hpe kalang bai shakawn nga ai, na shayi sha ni, shadang sha ni, yawng hte hpe Karai Kasang chyoi pra ai Wenyi htawk nna shaman ya mi law. Tinang a asak apra hkam la lu ai hte made, anhte chyeju shakawn nna, Wa man e masat ai hte, du na ra ai shawng lam asak mahkra mung, Karai Kasang a ta hta matut nna anhte akyu hpyi ap nawng nga ga ai law. Hkam ja ngwi pyaw kabu gara, tsen let, kunghpan, chyeju Karai Kasang Wa sumsing lamu hta e, hpung shingkang rau sadang galoi mung shadang shangun, hkam hkrung shangun ai, na shayi sha ni, shadang sha ni hpe shabyin shatai hkap la shaman ya rit. Tinang a dinghku hte seng ai, kashu kasha hte seng ai, magam ungli hte seng ai, galaw gun hpai ai lam mahkra, myi man nhtoi shatoi ya chyeju, n-gun nga lit ga, Karai Kasang. shaman ya rit law. Madu e, dai ni tinang a asak hkrun lam hta, Karai Kasang kaw na chyeju lam mahkra hpe e myit yu sawn yu nna, tinang a asak hkrun lam tup hta Karai Kasang a hpe shawng dum chye ai myit masin kraw lawang hpe, kalang bai n-gun gaw hkam la chye lu na matu mung, nawku hpawng kaw nna e, ga shagawp, daw kaba 3 kaji 9 kaw na 10 hpe anhte kabu gara hkalum ai hte, shakram ai hte rai nna, ndai shakawn shagrau ai, kabu gara masat masa ai, ndai gap hpe mung, anhte Wa kaw akyu hpyi ap ai hte, sak nawng nga ga ai re law. Karai Kasang Wa e, na shayi shadang sha ni dai ni du dep ai nga ai zawn, shangai nhtoi ndai shata hta ang timung, magam bungli amyu myu a majaw, lam amyu myu a majaw, n dep du lawm ai hpunau ni nga ai re law, yawng hte hpe Karai Kasang shaman ya mi, ngu na Hkristu Yesu a mying san hta e, akyu hpyi chyeju shakawn lawm ga ai, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ya hta, anhte tsap galaw nga ai, ya hta, nye hpung woi sha ma, ya hkra ra. Chyeju kaba sai. Ya ten hta, shana nga hpe, shana ya. Anhte sa du seng lawm ai, Wa hku hpe yawng hpe, hkap taw la lang, shawng na hte, anhte dai ni gaw sara kaba ni wa seng lawm, anhte hkungga de na, salang ni, anhte kashu kawa ni wa seng lawm, dai hpe anhte hkungga ai. Anhte hkap taw la ai dum nta masha hte dai ni n-gun naw, n rawng majaw rai mat ai. Anhte dai na de, hkungga poi nga majaw e, anhte nawku hpung a hkawng kya lam nang e lu rai na re, anhte chye na hkap la ya ni. Yang gaw anhte ya ten hta i, anhte shachyen shaga lam hpe shawng galaw ya na matu i, anhte hkungga de na du ai salang ni hte anhte wunlet nhpang shang lawm ai, wa hpung shang ni hpe, ya ten hta shachyen shaga lam matu hkungga de saw shaga dat ai. Nye gaw sara kalang shi nga sai rai timung, anhte n-gup n-ga, shachyen shaga lam galaw de na, anhte n-gun jaw ga ai majaw, lu tsun jang, tsun jang. Ya gaw, n shachyen ai ni, ga n shachyen ai lawm yang, ndai ten hta e. Yawng hkam sa mau nga u ga, nye a shaga mying gaw Salang Lup Myang Shawng nga ai re. Wa gaw Salang Lup Myang Bum Byin hte, amyu gaw Shawng Wa Jinghpaw Hpawn Sin re ai. Ngai Australia kaw na du sa ai, nang manang rai nga ai, apoi a hkumram poi jahkring mi sa lawm nga hku re, yawng hpe hkap wa sai. Ya mi shachyen ai hta e atsawm hkum tup ai majaw, bai shachyen hkawhkam lu majaw hku re. Ngai na a shaga mying gaw Ja Yaw nga ai re. Anhte dinghkaw mying gaw Kali ni rai ga ai, amyu gaw Marit Myen Rang re. Nga shara gaw Myitkyina Sata Pru lawk langai kaw rai nga ai re. Ngai gaw lai mat wa sai ten hta e, asuya magam bungli hpe chye nga ya, hpungsim hte nga taw nga hku re, ang ai hku na shaga la mi ngu na, tsun yu re, chyeju nga sai. Grace, chyeju kaba sai. Ngai gaw, shi tsun ai hte maren, an gaw Jinghpaw mying sha shai ai Marit Ningram re, shi gaw Kali Ja Yaw, ngai gaw Nhkawm Kum Ja ngu ai re. Ngai mung lai sai ahkying ten hta gaw, jawng sara 17 ning ram galaw rai nna, hpang de gaw pru nna, Hpakan ga lung rai nna, ya gaw seng dut sha ai hku re, Myitkyina ga, shata pru kaw e, Pine Kuit ngu ai seng, dai kaw e, seng dut ai hku re. Anhte Jinghpaw mying gaw Nhkawm ni ngu ai re. Rai ngai, Marit Ningram mi sha tsun ai, nanhte hku na gara hku daw ai ngu ai hpe daw htam ai hku na, shachyen shaga la mi ngu na, tsun mi ai hku re. Shawa bungli chyu galaw ai nta de mung e, dai dut sha ai nga ai rai timung e, shawa bungli hkrai re ai, lani mi mung, shawa bungli n galaw ai nga ai, ya mung, maren a bungli, lai sai ahkying aten hta mung e, ndai ginhtawng htawng sai kaw na gaw nta e n lu nga, gala gai sa, mawa gai sa, anhte Myen mung kaw na manau sha nga ai shara shagu de du ai, dai re majaw, ndai dinghku a matu lu sut lu su lam gaw hpa mung nga ai hku re, grai chyeju kaba sai. Ya, nanhte chyeju hte tsun du hkra, chyeju hte. Grai chyeju kaba sai. Ngai gaw pyi kalang mi shachyen sai. Rai tim kalang bai shachyen ga ni. Ya hte bai du ni ma nga ai majaw. Ngai na mying shaga mying gaw Bawm Wang La Raw ngu re, anhte Shangai buga wa htaw mali hkrang wa lawng re. Ya chyawm gaw ndai shinggan de du nna nga mat wa, tsawmra ni nga sai. Rai na, laban langai, ngai na mying Bawm Wang La Raw re, ngu shachyen yu ai rai na, ndai church kaw ma, sara kaba Samsun ram n du timung, sum mali lang ram gaw du sai, ngu dai, tsun dan yu ai. Nang gaw du shagu, ndai, anhte na Peace Church, ndai gaw anhte amyu sha ni rau hkrum tsup shagu, ngai na mying myit grai pyaw ai, i. Rai na lai mat wa sai, 1996 ning hta ndai gaw du, dai shaloi anhte church kaw lung ai masha ma ndai gaw dat grau law. I. 94 e. Oh, 94, okay. Sorry. 94 hta lung ai shaloi grai law ai ngu. Ya gaw loi mi moi mahkawn ni mung bai mahkawn ningsa rai ma hte chyawm na mu law, ding re re ngu rai timung, gara hku rai timung, ndai shara gaw anhte amyu sha ni hpe tinang a ga hte shaga na nna, tinang a kamsham ai Karai Kasang hpe amnawng akyu hpyi lu ai. Rai na, anhte ni shada da mung ndai kaw hkrum tsup lu ai ni, i galu kaba lam, lam shagu hpe Karai Kasang woi awn ai hpe mu chyawm mung, grai kabu ai. Matut na mung ndai Peace Church hte hpawn, ya nang kaw anhte na, nang kaw shanu nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni mung, kashu kasha ni mung grai law wa sai re majaw, grau nna kaba ai nawku jawng kaw, anhte bai rau jawm nawku la lu na hpe ma myit mada ai dai lam hte seng na, shakut ga ngu na n-gun jaw mayu ai. Nna ngai myit tsun mayu ga ni law law gaw, anhte sara kaba Samsun hte anhte hpu wa, Hpulung Jam Ja Tu Shan hku na, sara kaba hku na mung grai tsun sai dai ni, shan lahkawng tsun ai mungga ni mahkra mung gaw, ngai kaw na mung myit hta grai garan mayu ai mungga ni re ngu. Dai majaw, grai tsun mayu ga ni mahkra shan lahkawng grai hkum tsup ai hku tsun dat sai majaw, sara kaba lahkawng hpe ma ndang tsun hkra chyeju dum ai ngu, rai na hkau, sara kaba hkungga hpe mung grai chyeju dum ai, ngu hpe ma tsun yu. Rai gaw, ngai gaw, ndai gaw du wa re majaw, hpung shara n rai mung, mung masa la mung langai re majaw, anhte amyu sha lam hpe message chyi mi kadun mi jaw mi wa ai. Mi ya tsun ai hte maren, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, ndai Jinada lata kaw na shanglawt lu na matu gaw, anhte Karai Kasang a chyum mungga, Madu Yesu a mying ningsang hte, anhte Jinad hpe gaw kabai kau sai i? Anhte Jinad hpe hpa rai kabai kau nga gaw, anhte hpe chyup sha ai, dip sha ai, yak hkak ai majaw kabai kau ai re ngu ngai mu. Rai tim, chyup sha ai nga ting, moi shawng de gaw, n chyup sha ting, anhte hte shi hpe naw ai, dai hku byin mat wa ai ji wa ai. Rai tim, n kaja anhte kabai kau sai. Dai hpe lakap na chye. Dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe, ndai Jinad zawn, grau byin naw grau ai shadu ga ngai yu yang gaw, wora Jinad gaw, tinang kam na she shaba wat la, tsawmra shakut la na bai jaw ma nga. Ndai ya anhte hpe dip rip ai ni gaw, shaba yawt wat n ra i, jam jau nan jaw ai. Ning re ni re ngu, dai rai majaw, dai a lata kaw na, anhte lawt lu na gaw ahkyak ai. Hkum myit marin taw ngu, myen ni hte rau nga lu na matu ngu. Rai timung, anhte wa ya mung masa la re ai majaw, Myen mung a mungdan galu kaba hkra rau jawm nga lu hkra rau she shakut ga ngu gaw, anhte ga shaga ga ai. Dai re mung, dai ga baw mung grai wa shut hkra gaw n re. Anhte mung shanhte hpe n roi sha, shanhte mung anhte hpe n roi sha, rap ra kata kaw rai yang gaw, anhte rau mai nga ai. Dai zawn e rap ra kata kaw anhte rau nga lu na matu, shanglawt, Inglik ni kaw na shanglawt lu shani kaw na dai ni du hkra, anhte shakut sai. Ya Myen ni hpe mang dai tsun ai. Nanhte madaw mung up hkang ai atsawm n chye sam ai ngu, anhte Jinghpaw ni chyawm galai up yu ga, ngu tsun ai. Nanhte n kam pru na re, anhte up jang gaw ngu, hpa majaw anhte gaw rap ra hku na i, manang hpe chye myit chye mang ya ai. Dai rai majaw gaw, ndai atsawm n chye yang gaw, galai up ai majaw, galaw yang n mai ai, ngu na i. Dai re majaw, ya langai gaw, mi ya shan tsun ai gaw, rau nga nga jang gaw, rap ra kata wa rau nga ga, ngu ai. Ndai ga baw hte anhte ya amyu baw sang ni hkum sum hpa hte shakut ai wa ndai gaw re ai ngu tsun yu. Rai nna, anhte amyu baw sang ni, anhte amyu sha ni, anhte Jinghpaw ni, Jinghpaw amyu sha ni hte seng na gaw grai kadun ai hku ngai message jaw mayu gaw, anhte gaw Jinad a mayam kaw na lawt lu ai lakung zawn, Jinad hta grau sang ai Myen wa lata kaw na lawt lu na matu anhte shakut ga ngu tsun. Anhte lawt mat wa na lam hte seng na n tsang ra ai. Mi yat anhte na sara kaba ni mung tsun mat wa sai. Nang sara kaba tu shan tsun ai i, marai 7, 800 lung wa, marai manga hte sha, sanat mung pali hte sha hkang ai rai timung, i, gap dat ai shaloi gaw yawng mau na zawn re ai. Ya, ndai lahkawng ning na majan hta, sanat nambat langai shawng gap ai pala gaw hpyen du, shawng na hpe shawng hkra. Dai ma mau hpa re ai. I, ningnan htyam di dat ai, dai woi awn ai hpyen du kaba wa na kahtan gaw, dai hku hkra, lagaw kaw hkra gaw n pyi, dai zawn byin ai ngu. Dai rai majaw, anhte hte rau, anhte kamsham ai Karai Kasang anhte rau re, anhte Kawa anhte rau re, kachyi mung hkrit myit n mai rawng ai ngu. Dai majaw ngai gaw, ngai tsun mayu gaw, shanglawt, amyu sha lawt na, mungdan lawt na, ndai hkrun lam hta anhte shakut taw nga ai. Dai majaw, mi na makam masham hta maju jung ai na ga ngu ga baw zawn zawn i, anhte na shanglawt makam masham hta mung maju jung ai hku na, jawm sa wa ga ngu ndai hpe tsun mayu ai. Ngai asak 16 ning rai, shanglawt dap kaw shang ai du hpa zau tu ni a prat hta, ndai gaw, Muhkre hka ngu re ai dai Jinghpaw ga gaw, Chyum laika hte mara, bawng gaw Chyum laika mara na, Muhkre hka. Dai shaloi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hte ndai mungdan shanglawt n lu dingsa, shanglawt lu hkra, magam gun shakut shaja gun hpai na re ngu, ndai hpe Karai Kasang rau kaja wa nga ga sadi da ngu dagam ai re. Re, dai ga sadi da mungga hpe ngai hku na mung, ya galoi mung, ndai keep promise i, shi rau Karai Kasang hpe ga sadi jaw da ga, galoi mung n shawa ai, htawm hpang de mung shaman na n re ngu. Dai majaw, ya ndai hkau hkau mung, shanglawt dap gaw, shi mung ngai zawn sha maw hkre hka re, kaga nang kaw du sa kanu kawa ni mung maw hkre hka ni gaw dai hku rai na re, ngu na myit mada ai, dai hku chye na. Dai majaw, anhte amyu masha ni a shanglawt lam, ndai hpe, ndai shanglawt lam ngu hpe tsun shagu, nkau mi gaw n mai byin ai ngu shadu ai. Nkau mi gaw myen rau rau nga grau pyaw ngu shadu ai. I, lama myen rau rau nga pyaw ai rai gaw, anhte daram, hpyen majan daram, jam jau hkrum ai lam ni mung n byin sai, anhte ndai ram, ndai shinggan hte mung anhte n du na re ngu. Dai gaw, laga mi anhte tsun chyai, myit chyai n ra sai ngu. Dai nga, dai ni anhte KNO hku na mung, KIO hku na mung, anhte sa mat wa gaw, anhte amyu masha ni lawt lu na lam hta, ading anhte hkawm na matu, shakut na matu, Karai Kasang gaw akyu hpyi lam hta mung, ni na hpung shara kaba ni tsun ai zawn zawn, lahkawng masum hte hkum shawam hpyi saga, hprut i, anhte amyu lawt ra, anhte mungdan lawt ra ngu, ga bung kata gaw anhte yawng jawm sa ga, ngu na, dai hpe ma ngai tsun yu hku rai, dai hte seng na gaw, ya anya ngu tsun timung, ndai nawku jawng re majaw ngai ga nya hku re, myit masin hta gaw, ndai lamang hte seng na gaw, grai ja hku na tsun mayu ga re, ngu tsun mayu ai. Rai nna, ndai shanglawt lamang hte anhte hkawm sa mat wa shaloi, mi anhte sha kaba, sha kaba tu shan tsun ai zawn, anhte n teng ai gaw tsap ai n re, teng ai gaw tsap ai, jaw ai gaw, i, right way, right wing, right place, ndai hku na anhte hkawm taw nga ai. Ra ma anhte ra taw nga. Dai re majaw, hkrit ma n hkrit ga, tsang ma n tsang ga, ngu na, ndai lam hta anhte yawng jawm shakut ga, ngu na tsun mayu ai. Rai, ndai refugee ni hte seng ai mung, ngai n-gun lu lam hpe ngai tsun dan mayu ai, kanu kawa ni hpe. Nang kaw na ya, anhte Japan kaw ma nkau lawm ai, htaw kanang htaw di ni wa nang. Anhte refugee camp kaw sa kawan ai, sa hkawng ngut ai hpang, maning hte rai sa i, maning rai i. Sa shaloi, yawng gaw myi hkrit si hkrat ai le i, rai timung, gara hku re i nga jang, shanhte hpe message jaw da, shanhte dum ai ndai refugee camp na ni. Anhte gaw, tinang amyu sha ni yak ai ngu nna, tinang galaw taw nga bungli yi ngam hpe jahkrit n lu yaw, ngu shanhte hpe tsun da shalu re. Dai shaloi ndai refugee camp gaw anhte du shara gaw, sa du shaloi, anhte myit n-gun lu lam langai nga hpe nanhte hpe garan di wa. Dai gaw, ndai nu num ni madaw re ai, gara hku tsun dat ai i nga jang anhte hpe, shanglawt du hkra, amyu sha lawt hkra she, woi galaw marit da. Anhte yak ai ngu nna, majan hpe shazim ai gaw, kunit mat wa gaw hkum galaw da. Dai tsun ai gaw, amyu 12 ram tsun ai gaw, ndai majan hta da, majan pang gaw anhte masha 200 jan ram she si ai da. Dai ni ndai anhte refugee camp ndai gaw, masha 8000 ram nga. Shanhte kaw na ya ndai refugee camp kaw nga shaloi, ma 1500 shangai sai da. Dai majaw, kanu ni na, ndai yu saw myit gade ram kaba ngu hpe ngai nanhte hpe tsun dan mayu. Hpa hkrit mada da. Ya bai, anhte 1500 shangai jang, ra wa jang 1500 bai kahtap shangai na rai nga. Ndai hku na, refugee camp na ni na myit n-gun lu ai i. Rai jang gaw, ya, ndai kadun dawk tsun da nga jang gaw, anhte a mungdan lu ra, anhte amyu ni lawt ra, ndai lamang hta e, ngu ga, htaw kyam de nga ai ni ma myit n kaji ai, shawng lam na ni ma myit n kaji yawng, ndai hku rai nga ga ai. Dai majaw, nang gaw anhte kanu kawa rai nna, nang shinggan de nga ai ni yawng mung, ndai spirit hta machyu chyung na anhte tsap ga, ngu na, ndai hpe aja wa tsun yu hku re. Rai nna, ya, masha nkau gaw dai hku tsun ai ma nga na, anhte daram ram kaba byin ai hpe nbungli hte mung gap, myawk hte hkum sumhpa hte gap rai mat wa jang, anhte yawng si mana na re, nga i, dai hku tsun ai masha mung nga. Dai ma nan, nga hkrit tsang ra gaw re, rai tim hkum tsang. Dai ni, anhte hpyen dap, anhte a n-gun, moi na hte n bung sai. Moi na hte n bung sai. Dai majan hte jahkrit ai baw n re ai. Ya, majan bai lama, myen ni rai nna, anhte hpe n re hku galaw jang, anhte a ndai, anhte a amyu tsaw hpyen la ni nga ai bum gaw, ga shadawn, mawta si 10 jahkrat jang, anhte shanhte nga maga ahkying mi jahkrat na. Ndai ram atsam anhte galaw wa sai ngu. Dai re majaw, akyu hpyi, ndai shanglawt spirit hpe sha ngang ngang tsap nna, shawng lam kaw nga anhte na hpyen du hpyen la ni mahkra hte mung, i, akyu hpyi ya ga hte achyin n-gun jaw ai ga ngu na, anhte amyu sha ni gaw anhte mungdan lu bandung de du hkra rau jawm shakut ga ngu na, ga saw dat na ga bai hpung dip dat ai law, grai chyeju kaba sai. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, rai dai ni rai na, Japan mungdan kaw nga ai, anhte a hkumung kawa ni hte dat tsun rai na, hkrum zup lu ai, tsan ai shara de na pru ai, grai magam gun ai kanu kawa, hku kawa ni hte mung n-gun na hkrum zup lu ai, dai chyeju dum ai re. Ngai gaw Japan ga ngu mung ya, dai ni hte ya hte praw sanit ya, jahkawt hte du yu ai re. Ning rai na du lu ai hte seng na mung e ya, anhte kanu kawa ni yawng chye i, hkungran poi sa na hte seng na, manau nau sa na ngu ai hte seng na du wa ai re. Ning rai na, ndai Japan mungdan kaw e anhte kasha ni, kanang ni i, nanhte kanu kawa ni, Japan kaw nga ni yawng chye na re, anhte kasha Nla Awng Gang hte nang kaw du nga, anhte kanam, nye kanam, Nde Hte ngu hte, kashu, Jan Wai Awng, Jan Lian Awng ngu ni, dai ni nye kashu ni, kasha ni, kanam ni rai nga ai, dai re ai majaw, nye kashu kasha ni hpe sa kawan let i, sa du let, shaning 18, 19 ning dang rai sam sai law, ngai pyi atsawm n matsing mat sai, ngai ram rai nna mat ai re majaw, dai ni ning rai nna, nanhte tsawra ai kanu kawa ni, hku kanau ni yawng hte ndai hku nna hkrum tsup lu ai, grai chyeju dum ai, rai nye shaga mying gaw Nla Naw ngu re, anhte htinggaw mung Nla ni ngu re, Naw re, ya nang chyi na, New Delhi kaw nga ai re, nye a amyu mying gaw anhte gaw Sen Bawn nga ai rai ga ai, ya dai ni nang gaw du sa ai kanu kawa ni yawng gaw, daw ang ai hku nna shachyen shaga la marit, ngu nna hkum di ta ni gaw. Ngai gaw, grai la sai, rai timung ngai gaw, ya tsun mayu lam nga majaw, mai hpyi la re. Ngai ya, ngai gaw, Tayaw Htu Taw nga gaw, ya du ai sha kaba hkungga mung sharin ya re. Ngai, nuk i, hpa mung n chye, anhte grai myit n su ai hku re, anhte gaw bungga na kaba wa ga jang gaw, sha kaba gaw anhte hpe sharin ya mayu na la taw nga, ngai ya dum ai i, brata hkan tsap na la taw nga, anhte gaw htaw kasup hkaw htaw, manu n chye shadan ai hku re, ndai hpaji ni hpe, magaw si ni hta sha hkawm, chyaran si ni hta sha hkawm rai na, mat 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 rai sha kaba gaw, myit galu kaba hte la taw na, anhte hpe sharin ya ai re ai, grai manu dan ai hpaji re ai, anhte gaw atsawm hkra mung n lu hkam la rai na, ya du hkra timung ngai grai sha kaba hpe mung grai chyeju dum ai, myit hta na mung grai chyeju dum ai, grai myit galu kaba rawng na, anhte myu sha ni hpe ma ni, grai sharin ya mayu let, grai law hpe shi grai lakawn la na sharin ya re, grai chyeju dum ai, ngu ngai tim ya, sha kaba sharin ya, chye gaw n chye rai tim ngai chye kaji mi hte ha, Karai Kasang hpe ap nawng ai re sha hpe mung galoi ma chyeju dum nga ai, ngu sha kaba hpe mung myit galu kaba rawng na, anhte myu sha ni hpe lam woi lai wa sha kaba hpe mung ndai sha kaw na grai chyeju dum ai, ngu na hkungga la la chyeju dum ai. Ngai shaga ai n law nga. Hpang jaw nga jang e, ya, anhte Myitkyina Tabu de wa na rai sai re majaw gaw, wora de du wa tim ngai ndai ga n tsun da jang, yup n lu na zawn zawn. Ya anhte an lahkawng ndai Japan mungdan de, galoi mung garai n du yu. Dai hta n-ga nna hpa ga mung an hkawng n chye. Dai Jinghpaw ga sha an hkawng chye shaga. Rai jang she Japan mungdan de sa ra ai nga jang gaw, an hkawng myit hta tsang. Rai timung, anhte hpe woi awn ai ni nga ai re majaw, anhte n-gun Karai Kasang gaw akyu hpyi mu sa ai re. Rai jang, ndai Japan mungdan kaw na nbungli daru de du sa ai, ndai kaw na nu wa ni hte atsawm sha an lahkawng hpe tau la, tau la nna e, an hkawng na yup sara ni hpe jau jau kaw na lajang, malu masha hpe e hpa ra n rawng hkra an hkawng hpe lajang jaw. Ning re ai hpe anhte hkam la ai shaloi gaw, ya Japan mungdan kaw na wa pyi ai n kam na zawn zawn, tsawra myit hpe madun jang, an lahkawng grai nga pyaw ai hku rai. Dai majaw grai kabu ai ngu nna, ya dai ni nang kaw dum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai kabu ga ai, grai kabu ai hte maren shakram ga mung tsun ai re, ngu nna tsun mayu ai re. Nambat lahkawng hku nna gaw, an lahkawng jau jau du na matu shen ai rai timung, n lu du mat ai a majaw, ya manau hte seng nna an hkawng hpa mung n lu sharin tawn da ai, hpaji hpa mung n jat tawn da ya lu ai, ding nna raha tsa pyi n lu galaw ai, ning rai nna an hkawng manau hte nau woi sai. Rai timung, nang kaw nga ai anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, nu ni, wa ni, grai htak htuk ai hku nna, grai chye manawt ai hku nna, manau nau lawm nna anhte ndai zawn re, manau kaba hpe shingngut da lu sai majaw, yawng hpe grai kabu sai, grai chyeju dum sai, ngu nna ndai chyeju dum ga tsun mayu ai majaw, bai mai hpyi nna shaga tam rai sai law, grai chyeju dum sai. Yawng hpe grai chyeju dum sai re. Anhte matut manoi shalam rai shalam wa na, anhte KNU hku na chyeju dum ga tsun shangun ai lam langai gaw, anhte praw 89 hte nshi hta i, anhte nau hkoi hpe tsawm lu la, lu la ai, ndai buga de na hku sa ai du wa ni hte, kahtu kanau ni, anhte ndai gaw i kanu la ai du wa hku ni hpe wa, mungkan nawku hpung na hkum hte na chyeju dum ai lam, anhte KNU hku na shalam hte maren, ndai hku na malai hku na chyeju dum ga hku na, tu na anhte Jahtang chyu galaw la lu ai lam langai hpe shana mayu ai gaw, anhte a music lit hkam rai nga ai, Lamai Kuyawng hte Hpung Yang Hpring Awng yan a, jahtang sha la rai nga lam a, Lamai dai ni hkam awng hpe e, lani na ten hta e anhte re sai galaw let, anhte jahtang chyu kyu hpyi lam lu galaw la sai lam, anhte hpung sha ni hpe shangun ai hku re. Matut na anhte du na bat hta e, anhte music wat tek shingjawng na lam lajang da rai timung, anhte ya music hpawn wa na n rau ai sha n ga, anhte shang lau na anhte mung, anhte shaman shakyang ai hte n lu majaw e, du na bat n rai sai sha, December praw 8 na, December second week hta e galaw na hku re, anhte kalang mi bai anhte matu a group hpe bai kalang bai san na rai na, anhte music wat tek shingjawng lam bai shangun na matu, music committee a malai na hta ma shangun na hku re. Langai gaw anhte dai ni anhte pru wa ai shara hta e anhte DKBC kaw na shapraw ai, anhte nang hpe nawku nga ai, anhte Praise and Worship CD hpe e anhte alu hkying 2 jaw bang ai hte la ya matu, anhte DKBC a malai ni kaw na chyeju hte shana mayu hku re. Matut na anhte du na bat gaw anhte chyeju dum woi sai maren, anhte le, Yawsep Rum kalang shana hte maren, anhte chyeju dum, dai ni na chyeju dum woi gaw, anhte namsi namsaw malu sha hpe e, anhte hkumding de mi rai rai, dum nta sha ni hku rai rai, la sa ai na ndai gaw, hkam anhte kalang tawn na hku re. Ndai de la sa ai na, nawku sa wa ten hta e, ndai gaw shara lajang la na ga e, anhte ndai gaw wa tawn ya lam, wa tawn rai na, anhte chyeju kyu hpyi lam hpe hkam la lam yu ai majaw e, anhte dum nta shagu, anhte hkum de shagu, anhte chyeju kumhpa ni hpe la sa na matu, kalang bai sharin dat mayu hku re. Chyeju dum ai lu su hpe dai ni garan na, pru wa yang, pru wa shara garan jaw na ga ai, dai gaw ma anhte chyeju dum ai lu hpe mung anhte alu su hte na hta la na majaw e, dai gaw anhte shang lawm na matu, kahtap na bai shana mayu hku re. Dai na dai gaw anhte dai ni ahkying lachyen lu ga rai na re, anhte aten wa na n nga rai timung, anhte galu masha, coffee dai mung lajang da na hte rai, dai hpe anhte sha la rai na she, ga ga, nna chyeju dum bai na a matu, galu masha lu hpe mung grai naw ra ai chye majaw e, anhte chyeju dum bai galu masha lu hpe mung, anhte chyeju hte tsawra myit hte shang lawm na matu, yawng hpe, galaw hpyi mayu ai, yawng hpe grai chyeju wa sai. Ngai chyeju kaba sai. Ya jang hta anhte a ni na nawku hpawng hpe hpung hpung na matu, hkawn nambat 46 gaw, nambat 1 hpe sha, na, Anhte hpe hkye la hkrang la ai hku sha, anhte na chyeju hku nna, Wa Karai Kasang a npawt ngu ai sumsing shawan tsawm ra ni, Chyoi pra ai Wenyi ni na zawn ai hte lam shagu hte hpe, ring wa hkang wa madu hpa chyoi chyang madat hkra sa wa shangun ai sa wa ai hte npawt hta hkra na yu ai hte gaw, dai ni madu kaw rau sha ngu sit shang la ai, sumri ntsan mungdan kaw nna, mungdan kaw nna, langai hte langai, hpunau hkawm nna, raja htu htu nga ai, anhte kanu kawa, tsang kaba ni, du kaba ni, sara kaba ni hte manam kaba ni yawng hte ntsa rai timung, KCBC, nawku hpung sha ni langai hte langai hte, DKBC, nawku hpung du sa langai hte langai ntsa mung, dai ni anhte lam amyu myu pyaw n du sa lu ai, hpunau ni yawng hte ntsa mung, dai ni htu media kaw na la nga u ga law. Tsawra ai Karai Kasang, anhte Wa e, anhte hpe hkam da ai law, ya de, hpung hpung jaw jaw hpung hkam ai, anhte hpe lam masum ai, galu masha, nta hte na mung, nawku hpung hte na, hkying chyang na, nta hta, hkying chyang na ni yawng hte ntsa, mahka na hkying chyang ni yawng hte ntsa, ndai lu ndai sha na, Madu a matu sak hkrung hkawm sa, hkam tsun ai lam, kau ni, tinang shanu nga ai, mungga mungdan de, mungga mungdan de, ten hkying hta hkam na de hkawm sa wa lam mahkra ntsa mung, ndai mungdan hkawm hkrit na shanu nga ai hte, hkam mung di si hkrit rawng nga na, hpunau ni yawng hte ntsa mung, chyeju jaw nga ga, Yesu Hkristu kaw na anhte madu kasha hpe hkam la ga, sumsing lamu na Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte yawng hte,